To sustain and advance healthcare globally and improve patients' quality of life, Terumo has contributed to provide products, services, and solutions over the last 100 years. In 2022, Terumo unveils a new business brand. Terumo Medical Care Solutions. We overcome various challenges faced by medical settings through hospital care solutions. We support patients in need of treatment at home and outpatient therapy and the lifestyles of everyone who wants to be healthy in our life care solutions. We maximize the benefits that drugs provide through pharmaceutical solutions. Under our new brand, we will integrate the unique technologies we have developed over the years to provide patient-centered solutions. Through all of this, we aim to provide true value based on our promise of quality time for better care. Quality time is heartfelt interaction with patients. Quality time is innovation to optimize care. Quality time is the promise of patients' peace of mind. We are committed to providing more quality time for better care to all those involved in medical care. We will continue to challenge conventional standards and ideas, improving the usability, efficiency, and safety of products and systems to realizing minimally invasive treatment and to improving therapeutic effects. All this will lead to providing heartfelt medical care. Terumo Medical Care Solutions. Introducing Fine Glide from Terumo, your best choice. Fine Glide is designed to bring high-quality solutions for your needs in diabetes care and keeping it affordable at the same time. The needle is shaped in a special way to deliver a smooth incision to make each injection comfortable and leaving behind minimal scarring. Additionally, each needle is imbued with our proprietary extra thin wall technology to maximize insulin flow rate, making each injection a swift one. Lastly, Fine Glide insulin pen needles are also designed to fit all the insulin pens available. For more information on the compatibility of the insulin pens, please refer to our product insert. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I'd like to announce that the symposium is about to commence shortly. Thank you. To sustain and advance healthcare Good afternoon, respectful Chairperson Dr. U Win Wente, speakers, distinguished guests, ladies and gentlemen. Warmly welcome to today's symposium on effective management of diabetes in family medicine practice and Zoom webinar jointly organized by Terumo Medical Care Solutions and JDS Company Limited together with GP Society at this birthday meeting hall of the Grand Novotel Hotel, Yangon. Ladies and gentlemen, commemorating the Diabetes Awareness Month, this symposium on effective management of diabetes in family medicine practice is held in conjunction with product launch by Terumo Medical Care Solutions. For those who are unable to attend this
event in person, Zoom link to virtually attend this symposium is being provided, and related information is already been shared to public earlier on 21st November. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm really pleased to announce that in honor of sharing your private time to enthusiastically and fully attend this symposium, you all are to be awarded by certificate of attendance to this special event. Respectful Chairperson, speakers, distinguished guests, ladies and gentlemen, in advance, may I brief agenda of today's symposium. Item number 1, greeting notes by Ms. Diana, Head of Sales and Marketing of Terumo Singapore Private Limited. Item number 2, opening speech by Chairperson Dr. U Win, Vice President of GP Society and Vice Chairman of Myanmar Academy of Family Physicians. Item number 3, presentation on glycemic happiness, an evolving concept in diabetes care by speaker Dr. U Aung Kee Su. Item number 4, online presentation of More Beyond Glycemic Control, How to Make Everyone Happy by speaker Dr. Julian Lim Lee Kien. Item number 5, general rounds of discussions. Item number 6, product presentation by Terumo Medical Care Solutions. And item number 7, closing remarks by our chairperson, Dr. U Win. Thank you. Respectful Chairperson, speakers, distinguished guests, ladies and gentlemen, according to our program, let me kick off the symposium by inviting Ms. Diana, Head of Sales and Marketing of Terumo Medical Care Solutions Singapore Private Limited, to extend the greeting notes. Thank you. Hi, Ms. Diana. Hi, good afternoon, everyone. My name is Diana Chua from Terumo, Singapore. It is a great pleasure to join you in this session. And to begin with, I would like to extend my warm welcome to the participants that have joined us today, especially eminent chairperson, key speaker to share their experience and knowledge in diabetes management. Ms. Diana, kindly wait for a moment. Well, there is some technical error here. We can hear you very clearly. That's fine. Please wait for a moment. Thanks. I think kindly check your speaker, your microphone. Is it muted or? Can you hear me? No, not yet. Can you hear me? Don't hear right now. Can you hear me? Yeah, now we can hear it. Thank you. Ms. Diana, you can start your... Okay, thank you. So good afternoon, everyone. My name is Diana Chua from Terumo, Singapore. It is a great pleasure to join you in this session. And to begin with, I would like to extend my warm welcome to all the participants that has joined us today, especially eminent chairperson and key speaker to share their expertise and experience in diabetes management. November is also known as a Diabetes Awareness Month, and in collaboration with Myanmar GP Society, it has made a perfect month for us to bring diabetes knowledge sharing with family medicine practice through exchange of information between Singapore and Myanmar. I would like to take this opportunity to thank Terumo Singapore Yangon branch and our distributor for all your effort in making this happen. Once again, thank you for your attendance, and I hope you have a wonderful session ahead. Thank you, Ms. Diana, for the greeting notes. This time, may I request Chairperson Dr. U Win, Vice President of GP Society and Vice Chairman of Myanmar Academy of Family Physicians, to kindly give the opening speech. Thank you.
Host, invited guests, friends and colleagues, ladies and gentlemen. Very good afternoon to all of you. It gives me a great pleasure that I welcome you to this very exclusive, interesting symposium. Let me also welcome and thank all our speakers and all the attendees who give your precious time to participate in this program. First of all, I'd like to say a few words regarding the impact of the type 2 diabetes and role of the family physicians in its management. Worldwide today, there are a large number of patients with the type 2 diabetes and the prevalence is increasing rapidly. In 2019, approximately 463 million adults were living with the type 2 diabetes. It is predicted either 2045, this number is projected to reach up to the 700 millions. As all you know that the COVID-19 is a diabetogenic, and we can see there are more and more, many more patients in your clinics, coming to your clinics. Of them, about 20 to 30% of the patients visiting the family practice suffer from the type 2 diabetes and its complications. That's why family physicians is expected to know. That's why the family physician should have the rich, in-depth knowledge of the diabetes mellitus and should achieve the appropriate skills as well. Family physician is expected to know about the disease as well as the drugs prescribed to treat the disease. And also they should provide practical and family medicine-based care to the patients. As mentioned, our Myanmar Academy of Family Physicians, MAFP, there are altogether the 10 principles of the family medicine, including first access care, also known as the primary care, and personalized care, preventive care, patient-centeredness, family-centeredness, continuing care, comprehensive care, coordinated care, evidence-based practice, and the patient empowerment. As a family physician, we have to apply the 10 family medicine principles in daily family practice. As a matter of fact, family physicians are key partners in preventing diabetes and managing the disease through the early diagnosis and treatment. As the American Academy of Family Physicians said, more than 34 million people in the United States have diabetes by current clinical standards. 1/5 haven't been diagnosed as the diabetes, and also they are also known as pre-diabetes. I think I reckon the same situation in Myanmar and both Myanmar and Singapore. We, as the leader of the patient care team, family physicians are instrumental in identifying early interventions to effectively manage and treat the disease. And also they need resources to help patients prevent diabetes. Strategies will often depend upon patient symptom, age, comorbidities, in addition to the social determinants of the health. It's important to provide effective care coordination, which ensures patient-centered and high-quality care. It is predicted to say the effective management of type 2 diabetes, it is obligatory. Glycemic happiness is the major component of the effective management. Basically, the concept of the glycemic happiness has started since 2019. Glycemic happiness is a state of emotional and biomedical well-being
in persons with the diabetes mellitus. Actually, we need a broader assessment of our targets, the tools we use, and the techniques we employ to achieve these targets is needed to ensure optimization of the diabetes care. In my clinic, patient happiness is considered as a target of the diabetes management, besides achieving the A1C. There is definite evidence showing the positive effect of happiness on reducing blood glucose in diabetic patients. So we use the concept of the glycemic happiness to prevent compassion, fatigue, and burnout in ourselves and our colleagues. It is very important for us. To achieve the effective management of type 2 diabetes mellitus in family medicine practice, we need a family medicine-centered approach to achieve the glycemic happiness in our daily practice. Today, there are two eminent speakers who are going to present the effective management of the type 2 diabetes in family physician perspectives in terms of achieving the glycemic happiness. Let me introduce the first speaker, Dr. Ombiso. He was graduated MBBS degree in 2009. He obtained a diploma in family medicine from the University of Medicine 1 in 2019, diploma in child health from the University of Sydney in 2016. He achieved the Master of Family Medicine from the University of Edinburgh 2021, and also the international member of the Royal College of General Practitioners UK. And he's been in family practice for the 10 years. Interestingly, he is enthusiastic in the family medicine teaching. Let me introduce the second speaker, Dr. Julian Lim. He was graduated in MBBS degree from the National University of Singapore in 1988. He obtained the Master of Medicine, Family Medicine from the National University of Singapore in 1996. He is also the Fellow of the College of Family Physicians, Singapore since 2000. He's member of the Singapore Medical Association in 1995 and member of the Family Physician Accreditation Board since 2010. And he also the director of the Program B, Master of Medicine, Medical Science, Family Medicine since 2014. He is also the member of the Training Coordination Committee, FMAC. Since 2010, he's been in family medicine practice for the 30 years duration. He is enthusiastic in family medicine teaching and involved in master program of the family medicine since many years ago. He visited Myanmar twice in 2005 and 2017. Really, it's my great honor to be the chairperson of this symposium involving the two outstanding family physicians, both from Myanmar and Singapore. As time is running up, this is the time to call upon the first speaker, Dr. Ombiso, to commence your talk. Welcome, Ko Ombiso, to the stage. Thank you for kind introduction, Mr. Chairman. Actually, Dr. William Teng is my
first teacher of family medicine. So he introduced me to what is family medicine. I became a family medicine physician in my country. So it's I'm honored to be here and to present my presentation in front of my teachers as well as my senior colleagues here. So thank you very much, everyone here to be with us in very good, day and Sunday, sparing your personal time with us. I'm going to present in Burmese actually. So I requested my fellow Dr. Julian Lim from Singapore that I'm going to present on my friends from here in Myanmar. So I will now, from starting on this point, I'm going to present with the mostly in Burmese. And now we're going to the JDS Company Limited ဒီ Terumo Medical Solutions ဆိုလဲကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဒီ event လေးကို organize လုပ်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ညီကိုမောင်နှမတွေနဲ့မတွေ့ရကြရတယ်ပြန်တွေ့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆိုဒီနေ့ဆက်ပြီးဆွေးနွေးမှာကတော့ glycemic happiness နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေပဲဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒါလေးကတော့ new concept တွေဆိုတော့ Mr. Chairman ခုနကပြောခဲ့တယ်လို့ပဲကျွန်တော်တို့ဒါ family medicine practice မှာအရန်အသုံးကျလို့ကျွန်တော်တို့ဟိုမြင်ရနိုင်တဲ့ကိစ္စတစ်ခုပါအဲ့ဒါကျွန်တော် disclosure ပါအဲ့တော့just refresh your memory ပေါ့နော် diabetes ကို everyone knows about this is a metabolic disorder ပေါ့သိထားပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က metabolic disorders အနေနဲ့သိတယ်ဆိုတော့ a lot of pathophysiological changes are there ကျွန်တော်တို့ organ dysfunction တွေအများကြီးရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ insulin မရှိလို့ဘာညာပြောရအပြင်ကိုနောက်ပိုင်းမှာဘာတွေပြောလာကြလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ testosterone deficiency နဲ့ပတ်သက်တယ်တို့ vitamin D deficiency နဲ့ပတ်သက်တယ်တို့iron overload နဲ့ပတ်သက်တယ်ဒါတွေလည်းပြောလာကြရှိတယ်နော် RA system dysfunction နဲ့ပတ်သက်တယ်ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ဒါလေ့လာတွေ့ရှိရအသစ်တွေဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင်ကိုကျွန်တော်ဘာတွေထပ်တွေ့လာရလဲဆိုတော့ diabetes ရဲ့ chronic complications ရဲ့သဘောတရားတွေကလည်းပြောင်းလဲမှုဖြစ်လာရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ chronic complications က everyone knows about that so microvascular as well as macrovascular အဲ့တော့ and other complications ပေါ့အဲ့တော့ဘာတွေ့ရတယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သိနေကြ vasculopathy ပေါ့ diabetes မှာvessel damage ဖြစ်တာအပြင်ကို microvascular မှာ retina မှာ neurodegeneration ဖြစ်တာတို့နောက် diabetic nephropathy မှာဆို tubular disease ဖြစ်တာတို့ဒါတွေကလည်း impact ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တွေ့လာရရှိနောက် peripheral neuropathy မှာဆိုရင် cardiac involvement အရေးတော်တော်ကြီးရပေါ့နော် cardiac autonomic neuropathy ဖြစ်တယ်ဆိုရင် arrhythmia တွေရတတ်တယ်ဒါကိုကျွန်တော်ပို cue ဆိုင်ရမယ်ပေါ့ပြီးတော့ macrovascular complication ကိုလည်း focus လုပ်လာတယ် diabetic foot ကတော်တော်အရေးကြီးတဲ့ condition တစ်ခုပြီးတော့ diabetic heart ပေါ့diabetic heart မှာ diabetic cardiomyopathy ဆိုတဲ့အသုံးနှုန်းပေါ့သူက even coronary artery disease မရှိရင်တောင်မှ patient ရဲ့ heart ကမကောင်းဘူး diabetic heart ကမကောင်းဘူးဒါကိုကျွန်တော် awareness ထားရမယ်ဆိုတာလေးပြောလာတယ်နောက်တော့ stroke ကိုအားလုံးသိပြီးသားသို့တော့ diabetes patient တွေကတခြားလူနာတွေရှင်းလိုက်ရင် cognitive decline ပိုပြီးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ findings တွေတွေ့လာရတယ်ဆိုတော့ new evidence တွေအသစ်တက်လာပေါ့ဒီလောက်ပဲဒီမကောက်ဘူးကျွန်တော်တို့တော်တော်များများသိနေ atherosclerosis တို့fatty liver nephral နဲ့ပတ်သက်တယ်ဆိုတာအပြင်ကို lung disease lung involvement ကိုလည်းပြောလာဒါပတိလူနာတွေမှာ pulmonary vasculature ကမကောင်းဘူးဒါကြောင့်မလို့ lung function ကျနိုင်တယ်ဆိုတာလည်းတွေ့လာတယ် so these new evidence are focus on the pathological changes of the organs ပေါ့ဒါကျွန်တော်တို့အသစ်တွေတွေ့လာကြတယ်ဆိုတော့ဒီ complications တွေကဘာနဲ့ပတ်သက်လဲ A1C တက်လာရင်ပိုဆိုးတယ်နော်ဒါကျွန်တော်သိပြီးသားအဲ့တော့ဘာလုပ်ကြမလဲကျွန်တော် glycemic control လုပ်မယ် glycemic control လုပ်မယ်လို့ပြောတိုင်းကျွန်တော်ဘာလုပ်ကြလဲ A1C ကျအောင်ချကြမယ်ဆိုတော့ there's a lot of evidence ပေါ့နော် A1C ကျရင် complication တွေကျတယ်ဒါကျွန်တော်သိပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့တော့ A1C ပဲလား is there anything beyond the A1C A1C ကျရင်ပြီးရောပဲလားကျွန်တော်စဉ်းစားရအောင်ပါပေါ့နော်ဆိုတော့ actually traditional glycemic control trial မှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ကိုပဲကျွန်တော်တို့က3ခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ trial ကိုကျွန်တော်တို့ treatment ပေးတိုင်းမှာစဉ်းစားကြတယ်နံပါတ်1က fasting plasma glucose ပေါ့ every teachers of us ပေါ့နော်သင်ပေးထားတာရှိတယ် fix the fasting first fasting ကို control စလုပ်ရမယ်ဒါသိပြီးသားအဲ့တော့ fasting ကောင်းရုံပဲလားဆိုတော့မဟုတ်ဘူးပြီးရင် post prandial control ကိုလည်းကောင်းအောင်လုပ်အောင်ဆိုတော့ fasting နဲ့ post prandial ကိုဘယ်လိုထိမ့်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်ဆရာဒီ SMBG ပဲရှိတယ် self monitoring of blood glucose ပေါ့ကို RBS ဖောက်မကြစစ်ဒါကျွန်တော်တိုက်တွန်းကြတယ်ပြီးတော့ regularly A1C check ကိုအားပေးတယ်ပေါ့ A1C check ကိုအားပေးရင်3လတစ်ခါ6လတစ်ခါတစ်နှစ်တစ်ခါလို့စစ်ကြမှာဒါသိပြီးသားဒါတွေလုပ်လိုက်ရင် outcomes ကောင်းနေဆိုတာကိုကျွန်တော်သိပြီးသားဖြစ်တယ်ဒါကိုလုပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့လူနာကိုတိုက်တွန်းရတာပေါ့အဲ့တော့ကိုလည်း RBS လေးဖောက်ကြည့်အောင်မကြလေး A1C စစ်ကြည့်အောင်ဆိုတော့တကယ်လို့များဆရာတို့ patient တွေကဆေးကြောင်ရောက်လာတဲ့အခါမှာ RBS လည်းကောင်းတယ် fasting လည်းကောင်းတယ် post prandial လည်းကောင်းတယ် A1C လည်းကောင်းတယ် what else ဘာဆက်လုပ်
control ဆရာတို့ရဲ့စကားကိုနားထောင်ပြီးတော့ control လုပ်တယ်ကောင်းတယ်ဆိုကျွန်တော်ဘာဆက်လုပ်ကြအောင် so what next ပေါ့ new evidence ကဘာတွေ့လာလဲဆိုတော့ glycemic trial is not enough ဆိုထွက်လာပေါ့နော်ဒီ picture မှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ patient A နဲ့ patient B နှစ်ယောက်လုံး A1C are the same ပေါ့ 7.8% ဒါပေမဲ့သူတို့နှစ်ယောက်ရဲ့ graph ကမတူဘူး patient A ရဲ့ graph က flat ဖြစ်တယ် that means they have very less glycemic variability the other one is the swing of the glycemic level ပေါ့နော်အဲ့တော့ hypo ဖြစ်လိုက် hyper ဖြစ်လိုက်အဲ့ဒါမကောင်းဘူး hypo ဖြစ်လိုက် hyper ဖြစ်လိုက်လူက adverse outcome တွေပိုဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုတွေ့လာကြတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က we have to do beyond the glycemic trial အဲ့တော့ဘာထက်ကြည့်ရမယ် the green one ဆရာတို့တွေ့လို့ရတယ် glycemic variability ကိုလည်းကြည့်ရမယ်ပြီးတော့ glycemic variability မှာဘယ်ဟာ point လောက်ထားတယ်လဲဆိုတော့ hypoglycemia ဖြစ်သလားဆိုတာကြည့်ရ especially nocturnal hypoglycemia ညဘက်ဒီမှာ sugar ကျသွားတာဟာဒုက္ခပေးတယ်ဘယ်လောက်ဒုက္ခပေးတယ်တေးတဲ့အထိဒုက္ခပေးနိုင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုထပ်ပြီး control လုပ်ရမယ်ပေါ့ဒါတော့ဘာတွေ့လာလဲဆိုရင် glycemic 6 လဲခေါ်တယ် glycemic hex လဲခေါ်တယ်6ခုကြည့်ရအောင် patient တယောက်က follow up ပြန်လာတဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ A1C ကြည့်ရမယ် PPG ကြည့်ရမယ် fasting ကြည့်ရမယ် hypo ရလာကြည့်ရမယ် glycemic variability ပဲကြည့်ရမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဆရာမအမြဲတမ်းသင်ပေးတယ် diabetes ကုရဲဆိုတာ sugar ကုတာမဟုတ်အဲ့ဒါဘာကုရအောင်လဲအဲ့တော့တကယ်တမ်းက glycemic control မှာဒီသူ့ရဲ့ universe အကျယ်ကြီးပဲတကယ်တမ်းပြောမယ်ဆိုအဲ့တော့ဒီ slide ကနည်းနည်းတော့သေးတယ်ဆရာတို့လက်ထက်မှာ handout တွေရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ကြည့်လို့ရလိမ့်မယ်online ဆရာတွေလည်းကျွန်တော်ထင်ပါတယ်ဒီ GDS ကနေပြီးတော့ PowerPoint ကိုပြန်တောင်းလို့ရမှာပါအဲ့တော့ဒါဒီ therapeutic sector လို့ခေါ်တယ်သူကတကယ်တမ်းကြည့်ရတဲ့အခါမှာ glycemic control အပြင်ကိုကျွန်တော်ဒီ lipids ကောင်းလားမကောင်းလားကြည့်ရမယ်small print ပေါ့နော် sorry for that PRO ဆိုတာကpatient reported outcomes for patient ကိုယ်တိုင်ကောင်းလားမကောင်းလားကြည့်ရမယ် anthropometry body weight ကဝလားပိန်လားကြည့်ရမယ် and then blood pressure ကောင်းလားမကောင်းလားလည်းကြည့်ရမယ် and then metabolic health ကို vitamin D ကောင်းရဲ့လား liver enzyme ကောင်းရဲ့လားတွေလည်းကြည့်ရမယ်ဆိုတော့ patient နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တစ်ခုပြီးတစ်ခုကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ focus လုပ်မယ့် presentation ဒီ PRO လို့ခေါ်တဲ့ patient reported outcomes ဆိုကျွန်တော်ဒါကို less focus ဖြစ်နေတတ်တာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကိုကျွန်တော်ဆက်ပြီးဆွေးနွေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့for what do we treat the diabetes patient ပြန်စဉ်းစားကြည့်အောင် take a second ခဏလေးစဉ်းစားကြည့်ကျွန်တော်တို့ဆရာတို့နေ့တိုင်းဆေးကမ်းမှာ diabetes patient တွေကုနေလူတိုင်းကုနေတယ်ဘာကုနေဘာကုချင် most of us are struggling with the numbers and targets ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကြည့်နေတယ်ဒီငါတို့ control ကောင်းရဲ့လား patient က A1C ကိုကောင်းရဲ့လား fasting ကိုကောင်းရဲ့လားဒါကိုပဲကျွန်တော်ကြည့်ဖြစ်နေတာများတယ် patient ဘာလို့ခြင်းလဲ patient ဘာလို့ခြင်းလဲ actually the goals of the treatment is patient ကြောက်တာကသူဆရာတို့ဆရာမတို့ပုံမှန်လာပြနေတယ်ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ရှိကိုပုံမှန်လာပြနေတယ်ဆိုတာသူကြောက်ကမပြတ်ချင်လို့သူခြေထောက်မဖြတ်ချင်လို့သူလေးမဖြတ်ခံချင်လို့ဒါကြောင့်လာပြနေတာအဲ့တော့ to prevent or delay the complications ဆိုတဲ့ point ကတော်တော်လေးစဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ် and then they want to optimize the quality of life เนาะဒါကိုကျွန်တော်ကဒါသိဖို့လိုတာပေါ့အဲ့တော့တကယ်တမ်းကစီးကြိုလူနာရဲ့ဘဝတော်တော်လေးကိုဘယ်လိုခေါ်မလဲစဉ်းစားကြည့်မယ်ဆိုရင်စိတ်ညစ်စရာတိတ်ကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာရှိရဆရာဆရာမတွေတချို့တွေလည်းစီးကြိုနဲ့ပတ်သက်တာကိုရင်းနှီးတာရှင်းရှိမယ်ကိုယ်တိုင်ရှိနေတာလည်းရှင်းရှိမယ်စီးကြိုလူနာတယောက်မနဲ့အဲ့ရနူးလာနေဘာစပြီးပြဿနာစတက်တယ်မနဲ့ဘာစားရမလဲဆိုပြဿနာစတက်တာဤကြကိုမတည့်ဘူးငွေးကားမတည့်ဘူးခောက်ဆွဲတော့မတည့်ဘူးဘာမှမတည့်ဘူးသူဘာစားရမှာလဲဆိုတော့သူရဲ့ daily life က struggle လုပ်နေတာဒါဒီမဲလားဆိုတော့ဆေးတောက်မှာလားငါဆေးတောက်ပြီလားမတောက်သေးဘူးလားသမင်းစားပြီးမှတောက်မလားမစားခင်တောက်မှာလား RBS ကဖောက်မလားမဖောက်ဘူးလားဆေးကဘယ်တော့သွားပြမှာလဲ follow up ချိန်ထားတာဆရာဘယ်နေ့ချိန်ထားတာလဲဒါတွေနဲ့သူတို့ကနေတိုင်းရင်ဆိုင်နေရတာဆိုတော့ as a family physicians we are very close to them ကျွန်တော်ကသူတို့နဲ့အရန်ရင်းနေတယ်ကြိုက်တဲ့ချိန်မှာဖုန်းဆက်နော်ကြိုက်တဲ့ချိန်မှာလာပြဆေးကအမြဲဖွင့်ထားတယ်ဘိုကင်အများကြီးပေးကြမလို့ဟုတ်တယ်မလားကျွန်တော်ပြောတာအဲ့တော့ခါကြတော့ကျွန်တော်တို့ကသူတို့ကိုဘာလုပ်ပေးလို့ရ we can educate them သူတို့ကိုစီးကြိုအကြောင်းပူနားလည်အောင်ပြောပြလို့ရတယ် we can envision them သူတို့စီးကြိုဘာလို့ကုနေတာလဲအဲ့ဒါကျွန်တော်ပြောပြလို့ရတယ်ခင်ဗျားဘာလို့စီးကြိုကောင်းအောင်လုပ်နေတာလဲဒါကိုနားလည်အောင်ပြောပြလို့ရ and then we can support them အဲ့တော့ဖြစ်ချင်တာကသူတို့ရဲ့ဘဝမှာအဓိပ္ပာယ်ရှိရှင်းတန်နိုင်အောင်စီးကြိုရှိပေမဲ့လေအဓိပ္ပာယ်ရှိရှင်းတန်အောင်ကျွန်တော်တို့ကူညီပေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ family physician တယောက်ရဲ့ perspective ဟာ different to the other doctors for other specialists for so most of the doctors က diabetes and metabolic disorders မြင်ပေမဲ့ we see them as the complex biopsychosocial disorders နဲ့မြင်နေပေါ့အဲ့တော့ physical complication တွေပဲမကဘူးတကယ်တမ်းသူတို့မှာ psychosocial complication တွေအများကြီးရှိတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကတွေ့ထားပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကတကယ်လား2013ခုနှစ်မှာ multi center trial တစ်ခုလုပ်ထားတယ် DAWN2 study လို့ခေါ်တယ်
don't do steady respond amount 1000ကျော်1000ခွဲကျော်ကိုလေ့လာထားတာဖြစ်တယ်စိတ်ဝင်စားကြကောင်းတာကအဲ့ဒီမှာ diabetes လူနာတွေမကဘူးသူတို့ရဲ့ family members တွေလည်းပါတယ် diabetes care professionals တွေလည်းပါတယ်သူတို့ကို survey လုပ်လိုက်တယ် survey လုပ်လိုက်ပြီးတော့ diabetes ဟာ psychosocial complication တကယ်ဘယ်လောက်များတယ်လဲဆိုတာလေ့လာကြည့်တဲ့အခါမှာ findings တွေအများကြီးထွက်လာတယ်ဒါ a lot of literature မှာ reference ခဏခဏလုပ်တယ်ဒီ Donald study ကို 26% of the people with diabetes said that their diabetes medication routine interfere with the ability to live a normal life ဆေးတောက်တာစိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်တာ၄ယောက်မှာတစ်ယောက်ရှိတယ် 37% of the people with diabetes felt very worried about the risk of hypoglycemia ဆိုတော့ကျွန်တော်နဲ့မတူဘူးเนาะကျွန်တော်ကဘာလုပ်ချင်တာစီးချိုကိုချချင်တာသူတို့ကဘာလုပ်ချင်သူတို့ကစီးချိုကြမှာကြောက်နေတာဘယ်လောက်တောင်များလဲ more than 1 third 25% of family members reported worrying about the future and the possibility that their loved one will get serious complication. So, as a family physician, we have to see beyond the patient. Patient will let you yame. Patient now ka bashi. Patient now ka family shi. Family will chi bolu. This is different to other professional. Ero, general family oriented care is one. Tao biora. Now go chi like them. Midasu a bao chao. Midasu chao niya. Through chi a kaya. Through yao cha. Through mima. Through a pmi. The kuku pie doa ma so ine. Era liya ma diao shi. General mimi de la. General midasu win. Luna ye midasu win mimi de la. Senza bolu. 50% of the family member feel very worried about the risk of hypoglycemia events occurring to the loved one. ဆရာတို့ရှိလာပြတဲ့အချိန်မှာစီးချိုကြဖို့ဆရာတို့ကဆေးကိုတစ်ခုတိုးတယ်နှစ်ခုတိုးတယ်သုံးခုတိုးတယ်အဲ့ဆေးတွေတောက်ပြီးတော့ဆရာတို့နဲ့မတွေ့တဲ့ညဘက်အချိန်မှာဒီစီးချိုလူနာစီးချိုကြသွားမှာစိုးရင်လည်းလို့ပြောကြရမိသားစုတွေရှိတယ်ဆိုတာ Donald study က explore လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ diabetes ဟာ quality of life ကိုထိခိုက်တယ်ဆိုတာကို evidence တွေရှိပြီးသားဖြစ်တယ်ဒီ graph ကနည်းနည်းတော့ရှုပ်ထွေးတယ်အဲ့တော့ there's a different colors ပေါ့နော် the blue one က less than 10 years of diabetes red one က15 years ပေါ့နော် green one က16 years ပေါ့အဲ့တော့သူကကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် graph ကနှစ်ကြာလာတဲ့အမျှတိုးသွားတယ်ပေါ့နော်အတိတ်ဘက်က quality of life ဒီ diabetes တက်တန်းကြာတာနဲ့အမျှပိုတိုးသွားတယ်ဆိုတာကိုပြချင်တာတနည်းအားဖြင့် quality of life ကထိခိုက်တယ်ဆိုတာကို evidence တွေရှိပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီလို quality of life ထိခိုက်တယ်ဆိုတာဟာ psychosocial comorbidities တွေများလို့ပါအဲ့တော့ဘယ်လို psychosocial comorbidities တွေတွေ့ရတယ်လဲDiabetes distress, anxiety, depression, eating disorders, and social dysfunctions are there. Any mental health dysfunction, general pause alu, mayau. Mental health dysfunction ga hyperglycemia ne bidirectional relationship shi. Una Mr. Chairman pyo bya tha de lo be, general ga na phak long ko kuta bo lu re po. General bo tai lu tha ro sia ro focus lo ji lo ya re. Diabetes can increase the risk of a range of psychiatric disorders. Si jo shi la, general che daw ma pyat yi do yi, na long ma paut yi do yi, le ma phyat yi do yi. Tu စိတ်တက်ကြသွားလားဆိုတာသတိထားမိလား तू စိုးရင်တော့ကဘယ်လောက်ရောက်နေလဲဆိုတာသတိထားမိလားကျွန်တော်တို့ဒါကိုပါ focus လုပ်ဖို့လိုတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က biopsychosocial holistic ကသွားမှာဘူးဆိုတော့ we need to screen them ဘာလို့မှလဲ diary screen လုပ်ပြီးတော့ဆိုတော့ screening of the mental health disorders can improve the quality of life and a better diabetes care အဲ့တော့တခါတည်းကြာရင်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာက diabetes mental health problem is not just the depression anxiety Diabetes distress ဆိုရဲ very peculiar very characteristic condition တစ်ခုရှိတယ်ဆိုတာကိုနောက်ပိုင်း AD guideline တွေမှာတောက်လျှောက်ရေးလာတယ်အဲ့တော့ diabetes distress ဆိုတာဟာ depression လည်းမဟုတ်ဘူး anxiety လည်းမဟုတ်ဘူးဘာလဲပေါ့နော် diabetes distress ဆိုတာ significant negative psychological reactions related to emotional burdens and worries specific to an individual's experience စီးကျူနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒီလူနာကစိတ်ထဲမှာနေလို့မကောင်းတာဆိုတော့ဒီဘက်ကပုံလေးမှာဆရာတို့ကြည့်လို့ရတယ် diabetes distress ရှိတဲ့လူမှာ defeat ဆိုတာဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့လူနာရဲ့ခံစားချက်ကိုတွေးကြည့်ပါဦးဒါဆရာတို့ကြုံမှုလိမ့်မယ်စီးကျိုရှိလို့ငါဘာမှလုပ်လို့မရနိုင်တော့ဘူးရှုံးပေးလိုက်ရတာစီးကျိုရောဂါအဲ့လိုလူနာမျိုးတဏှာရောဖြစ်တာဘာဖြစ်လဲကွာအရင်မကြည့်ကွာငါစားကျင်တာစားမယ်ကွာစီးကျိုရှိလဲဘာဖြစ်လဲတေးသေးကွာလူငန်းကြီးစားပြစ်မယ်ကွာရေကမှုစားပြစ်မယ်ကွာအဲ့လိုလူလည်းရှိအဲ့ဒါ distress ပဲ loneliness အဲ့ဒါတော်တော်လေးစိတ်ညစ်ဖို့ကောင်းတယ်တိမ်လုံးမှာအမေတောက်တဲ့စီချိုရှိတယ်။အိမ်ကလူတွေကညစာထွက်စားတယ်။ဘူဖေးစားတယ်။အကင်စားတယ်။ तू မစားနိုင်ဘူး။ तू ကြောက်တဲ့ဖြစ်နေတယ်။မိသားစုက9ယောက်ရှိတယ်။ तू ကြောက်တဲ့ lonely ဖြစ်နေတယ်။တတိထားမိလားမိသားစုကအမေစီချိုတက်မယ်မစားနဲ့အဲ့လိုပြောပြီးတော့သူ့ကိုဖယ်ထားလိုက်တာ။အဲ့ loneliness ခံစားချက်ဖြစ်လာတယ်။ low motivation တခါတည်းကြာရင်မလုပ်ချင်တော့။ဟောငါမျှော်လင့်ထားတာကတော့ငါစီးပွားလုပ်ငန်းကြီးကိုဘယ်လိုချဲ့လိုက်မယ်။ငါဘယ်လိုဘွဲလုံနေဘယ်လိုဖတ်လိုက်မယ်။ဒါမှငါနိုင်ငံခြားဘယ်လိုသွားလိုက်မယ်။မျှော်လင့်ခဲ့တယ်။ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ဒီအချိန်မှာစီချိုရှိမှသိပြီးနောက်ပိုင်းမှာစိတ်ထက်ကျသွားတယ် low motivation ဖြစ်သွားတယ်
တချို့ကြတော့မကျင်တတ်ဘူးအလုတ်ချင်လို့မရဘူးကွာ frustration ဖြစ်တချို့ကြောက်တယ်စီးကြိုဖြစ်ရင်ငါကြောက်ဘူးလေကြောက်ကက်ပြတ်မှာကြောက်ကက်ပြတ်ပတ်စံနေအများကြီးကုန်မှာဒုက္ခပါဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲဘာလို့မလဲဘာမှမလုပ်စားရတာပဲစိတ်ညစ်တော့အဲ့လိုဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ fear ကိုကြောက်အဲ့ဒါတွေကယောဂလားဆိုယောဂလည်းမဟုတ်ဘူးဒါကျွန်တော်တို့တွေ့နေကြလေတကယ် mental health problem ဖြစ်ရင်ကြတော့ကျွန်တော် psychiatrist စီကြောက်သွားမှာပေါ့ကျွန်တော်တို့ရှိမှတွေ့နေတဲ့လူနာအဲ့လိုလူနာမျိုးချိန်လုံးဆရာတို့ဆရာမတို့ရင်လာဖွင့်တယ်ကျွန်တော်တို့ရင်လာဖွင့်ကြတယ်ဆိုတော့ study ကလည်းပြောထားပြီးသားတော်တော်များတယ်18 to 45% ရှိတယ် incidence 38 to 40% ရှိတယ် down to study မှာဘာတွေ့ထားလဲဆိုတော့ diabetes distress ရှိတဲ့လူနာ up to 45% ဆိုတာ diabetes လူနာ2ယောက်မှာ1ယောက်က distress ရှိကြတယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ diabetes care professional ကအဲ့ဒီလူနာတွေရဲ့ 24% ကိုပဲ detect လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာ missing eye ဖြစ်နေတယ်ပေါ့လွတ်နေတယ်ပေါ့နော်ဒါကိုကျွန်တော်သတိထားမှာအဲ့တော့လွတ်သွားတော့ဘာဖြစ်တယ်ဒီ graph က cycle လေးကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် emotional toll of the diabetes become increase and increase again တိုးလာတယ်တိုးလာတော့ it can lead to the burnout နော်လူနာစိတ်ညစ်သွားတယ်တော်ပြီဒီဆရာနဲ့သွားပြနေစီးကြိုကမထူပါဘူးကွာဘာလို့စိတ်ညစ်တယ်မကုတော့တော်ပြီတေးငါနေချင်လို့နေလိုက်တော့မယ် unmanaged diabetes ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ high level of diabetes distress ကိုမကုပဲထားရင် control မကောင်းဘူးဆိုတာကိုတွေ့လာတယ်ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တစ်ချိန်လုံး diabetes distress ကိုစောင့်ကြည့်ရမှာလားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုအချိန်မျိုးမှာ diabetes distress ဖြစ်နေလဲဆိုတာကို point out လုပ်ကြည့်လို့ရတယ် diagnosis ရချင်းအချိန်မှာဆရာတို့ A1C စစ်လိုက်တယ် RBS ဖောက်လိုက်တယ်တက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့လူနာ distress အဆိုးဆုံးဆရာတို့ကစပြီးပြောတယ်ခင်ဗျား insulin ကိုယ့်ဘာသာကိုထိုးရတော့ပဲလို့ပြောပြီးအဲ့ဒါဆိုစပြီးတော့ stress ကတက်လာပြီ and then complication တွေဝင်တဲ့အချိန်ပေါ့ခင်ဗျားကြောက်ကမကောင်းဘူးဆိုတာစပြောတဲ့အချိန်နော်ခင်ဗျားနှလုံးသွေးကြောကျင်းနေလို့စပြောတဲ့အချိန်အဲ့အချိန်မှာပို့ပြီးတော့သိတာတယ် and then switching the medications ခင်ဗျားဆေးရ3မျိုးနဲ့တော့မရတော့ဘူးနောက်တစ်မျိုးထပ်ထည့်ရတော့မယ်ဆိုဒိန်းဆိုလူနာမီးပွင့်နေခေါင်းကြီးနေပြီအဲ့အချိန်မှာ distress ကတက်တယ်ပြီးတော့ဆရာဝန်ပြောင်းနေချိန်အဲ့ဒါကျွန်တော်တတိထားရမယ်ဟိုဆရာကြီးနဲ့မပြတော့ဘူးဆရာတို့နဲ့လာပြမယ်ဟိုဆရာမကြီးနဲ့မပြတော့ဆရာမနဲ့လာပြမယ်ပြောတဲ့အချိန်မှာကိုချီလာကိုကပျော်နေကိုကပျော်နေတာပေါ့ happy ဖြစ်နေ patient distress ဖြစ်နေကျွန်တော် miss ဖြစ်သွားတတ်တယ်အဲ့တော့တကယ်တမ်းက diabetes care ဒီပုံကြီးက very busy slide ပါကျွန်တော်အကုန်မပြောလို့ပါဘူးပြောချင်တာကတော့ the green one is the center goals of care ကဘာလဲ goals of care က optimize the quality of life ဒါကိုကျွန်တော်ထောက်ပြချင်တာအဲ့တော့ medical problem လည်းကုရမယ် psychosocial problem လည်းကုရမယ်အဲ့လိုကုမှသာလေပြည့်စုံတဲ့ diabetes care ဖြစ်မယ်လို့ကျွန်တော်တို့က point out လုပ်ချင်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ family medicine textbook ထဲမှာရေးထားပြီးတဲ့ concept တစ်ခုရှိတယ် it's quite unfamiliar to all of you ပေါ့နော် salutogenesis ဆိုတာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ကလေအမြဲတမ်းတွေ့ရများတာပေါ့နော်စဉ်းစားကြည့်မယ်ဆိုရင်တုတ်ကွေးကုတယ်ဘိုင်းနာကုတယ် something ပေါ့နော်ဒါထားပါတော့ဖျားနာကုတယ်ဆိုကျွန်တော်ကယောဂါကိုရှာတယ်ယောဂါကိုကုတယ်အဲ့လိုကုကြတာများတယ်ဒါ pathogenesis ကိုကုတာပေါ့တကယ်တမ်း diabetes ကပျောက်လားပျောက်မှမပျောက်တာနော် diabetes ပျောက်တယ်လို့ပြောရရှိကောင်းရှိလိမ့်မယ် most of the diabetes ကမပျောက်ဘူးမပျောက်တော့ diabetes ကိုမပျောက်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီလူနာကိုနေကောင်းချမ်းမအောင်ပဲလုပ်ပေးလို့ရတော့မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က salutogenesis ဆိုတဲ့ concept ကိုနားလည်ထားဖို့လိုတယ်အဲ့တော့သူ့ယောဂါရှိကမှရှိအဲ့ဒီယောဂါရှိရတဲ့နေကိုပဲလူနာဆက်ပြီးနေကောင်းချမ်းမအောင်ဘာလုပ်ပေးလို့ရမလဲအဲ့တော့ WHO definition မှာပါပြီးသား health is a complete physical mental and social well-being ဆိုတော့ physical တွေမကဘူးစိတ်ရောကိုယ်ရောလူမှုရေးရောကောင်းဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ပျော်ရွှင်ခြင်းဆိုတာမရှိဘဲနဲ့ဒီစီးချိုကျွန်တော်ဘာကုမှာဘာကုမလဲပျောက်မှမပျောက်တာအဲ့တော့ happiness ကိုပို့ပြီးနားလည်အောင်လုပ်ကြည့်မယ်ဆို happiness က component 3ခုရှိတယ်ဒီဘက်က cycle လေးကိုကြည့်လို့ရတယ်နံပါတ်1က positive emotion ပျော်နေရမယ်လူကပျော်တဲ့ခံစားချက်ရှိရမယ်ဒါတင်မဲလားဆိုနံပါတ်2 meaningful life ဘဝမှာရှင်းတန်တာအဓိပ္ပာယ်ရှိရမယ်ဘာလို့အသက်ရှင်နေတာလဲစီးချိုရှိတယ်ရှိပဲငါအသက်ရှင်တာငါအဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်ငါသားသမီးငါပြိုးထောင်ပေးရမယ်ငါစာဆက်ဖတ်မယ်ငါစီးပွားရေးလုပ်ရမယ်ငါလူမှုရေးလုပ်ရမယ်ငါအလှူဒန်းတွေလုပ်ရမယ်ဒါ meaningful life engage တတိယအချက်က engage တယောက်နဲ့တယောက်ပတ်သက်ဆက်နွယ်မှုရှိအောင်ဒီနေ့ဒီအချိန်မှာဒီလိုစကားပြောကြတယ် online ကနေဆက်သွယ်ကြတယ် social media မှာပြောကြတယ် engage ဖြစ်တယ်ခေါ်တယ်အဲ့တော့စီးချိုဖြစ်လို့ဒီလိုပွဲမလာနိုင်ဘူးဟာဒီနေ့ကြွေးတာအရန်ကောင်းတယ်ငါစီးချိုရှိတယ်လာမစားနိုင်ဘူး engage မဖြစ်တော့ဘူး happy မဖြစ်ဘူးစိတ်ညစ်မယ် online တက်မယ်ဆိုစိတ်ညစ်မယ် something ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒါကိုကျွန်တော်က happiness ကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ diabetes ကုရဲဆိုတာ diabetes ကမပြောက်ဘူးဆိုရင်လူနာတော့ပျော်ဖို့လိုတာပေါ့အဲ့တော့ diabetes happiness ဆိုတာဘာလဲ it is the already defined ပေါ့နော် a state of the emotional and biomedical well-being person with diabetes ပေါ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာလေစီးချို control မရဘဲနဲ့ပျော်ဖို့မဟုတ်ဘူး biomedical well-being ဆိုတာက control လိုက်ရမယ်လူနာလည်းပျော်ရမယ်နှစ်ခုလုံးရှိဖို့ကျွန်တော်ထည့်စဉ်းစားရမယ်ပေါ့အဲ့တော့ positive emotion ဆိုတာတကယ်အရေးကြီးပါတယ်အဲ့တော့ဒီစာသားလေးကတော်တော်လေးအရေးပါတဲ့စာသားပါ diabetes is a unique disease ပေါ့ where the behavior even the viewpoint of the disease can change the disease outcome
ဆရာတို့ကစီးချိုကူတဲ့အခါမှာကိုဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတာကိုစိတ်ထဲမှာထားပေးမယ်လူနာစီးချိုဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတာမေးမိသလားစီးချိုယောဂါဆိုတာငါထိန်းလို့ရနိုင်ပါတယ်ဆိုတော့စိတ်မျိုးလူနာဖြစ်သွားတာနဲ့အဲ့စီးချိုကထိန်းလို့ရသွားအောင်ဟာစီးချိုဆိုတာမဖြစ်နိုင်ဘူးငါမြင်ဘူးတမျှငါအမျိုးတွေကစီးချိုအားလုံးတေးတာပဲလို့ထင်လိုက်တာနဲ့စီးချိုက control ခတ်သွားတယ်လို့ဆိုတယ်အဲ့ဒါ evidence ရှိတယ် positive emotion ရှိရင် diabetes management ကောင်းတယ် lower levels of emotion distress ဖြစ်ရင် A1C ကျတယ် A1C more than 7.5% ရှိတဲ့လူနာတွေမှာ risk of poor treatment outcome satisfaction ဖြစ်တယ်ဆိုတာပြထားပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်ကြမလဲကျွန်တော်တို့ကတစ်ဆင့်ပြီးတစ်ဆင့်ကုရမှာကျွန်တော်တို့လူနာတွေကတချို့လူနာတွေက very poor ပါတချို့လူနာတွေကတော့ကျန်းမာရေးအတွက်ဆိုပတ်စံသုံးပါတယ်တယောက်နဲ့တယောက်မတူပါဘူးအဲ့တော့အခြေခံအကြဆုံး RBS postprandial sugar fasting sugar စပြီးတော့ A1C ကောင်းလာပြီဆိုရင်တစ်ဆင့်တက်ရမယ် therapeutic sector ကိုသွားရမယ် therapeutic sector ကောင်းလာရင် macrovascular microvascular complication ကိုကာကွယ်နိုင်မယ်အဲ့ဒါကာကွယ်နိုင်မှာ follow လာအေးဘာဖြစ်လဲဒီကောင်းလေကောင်းလေရောစိတ်ဆက်တော့ရောပြန်ကောင်းလေစိတ်ဆက်တော့ပြန်ဆိုရင် solution မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဘာပြောရအောင်လဲ psychosocial ကိုရှာရတော့မယ်အဲ့လိုလုပ်တော့မှလည်း ultimate goal ဖြစ်တဲ့ glycemic happiness ကိုရမှာလို့နောက်ပိုင်းမှာပြောလာကြတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဒီ slide လေးကတော့ summarize လုပ်ထားတာပါကျွန်တော်တို့လက်ထဲမှာ biomedical therapy အတွက်ဆေးပေါင်းများစွာရှိပါဆေးအစ်တွေကိုရအောင်စူးစမ်းထားပေးကြတယ် What about the psychological therapy health education ကို family physician ဆေး general practitioner ကောင်းကောင်းပေးနိုင်တယ်ဒါကိုအသုံးချရမယ် and then we need to do the counseling we need to give them time အချိန်ပေးရမယ်စကားပြောရမယ်အဲ့ဒါကကုထုံးမယ်တခါတည်းကျတော့ဆေးလူကောင်းလူနိုင်တယ် and then social support metformin တောင်းကြောက်ကက်ပြတ်တယ်ဒါကျွန်တော်တို့အားလုံးကြုံနေရတဲ့ပြဿနာပဲဒါကျွန်တော်တို့ change လုပ်ရမယ် community awareness ကိုပြောင်းပြရမယ် community educate လုပ်ရမယ်ဆိုတော့တဦးတယောက်စီမှာ community leader တွေဖြစ်တယ် GP ဆိုတာနော် leader တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့စကားတအားအောင်တယ်အောင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်လူနာတွေကျွန်တော်ပြောရမှာမဟုတ်ဘူးဒါ concept ကအမှားကြီး insulin ဆိုတာထိုးတာနောက်ဆုံးဆေးမဟုတ်ဘူးဒါပြောပြလို့ကျွန်တော်တို့ရတယ်ဆိုတော့ဒီနည်းနဲ့ကျွန်တော်တို့အားပေးရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ glycemic happiness ကိုရဖို့အတွက်ကိုတကယ်တမ်းကလူနာတယောက်တည်း happy ဖြစ်လို့မရဘူးဘယ်သူတွေ happy ဖြစ်ဖို့လိုတယ်လဲမိသားစုဝင်ရော happy ဖြစ်ရမယ်ကျွန်တော်တို့သူ့ကိုစကားပြောဘူးလားခုနေတဲ့ UABC ကတော့နော်စီးကြိုရှိတယ်သူ့မျိုးသမီးနဲ့ကျွန်တော်စကားပြောဖြစ်လားသူ့မျိုးသမီးကသူ့မျိုးသားရဲ့စီးကြိုလူနာပေါ့ဘယ်လိုသဘောထားလဲသူကရောဒီစီးကြိုရှိတဲ့အမျိုးသားတွေထမင်းချက်ကျွေးရသူစိတ်ချမ်းသာရဲ့လားဆရာမင်းအောင်ပြောရဲ့လားစီးချိုကူကစိတ်ညစ်လိုက်တာဆရာရဲ့ဘာတွေမှလည်းမသိဘူးရှုပ်ရှက်ခတ်ဆေးတွေလည်းပြောင်းတော့ကြ guideline တွေကပြောင်း trial တွေကပြောင်းဆေးသစ်တွေကပေါ်ဆိုဆရာဝန်ကစိတ်ညစ်တယ်ဆရာဝန်ကလည်းရှင်းဖို့လိုတယ် and then ကျွန်တော်တို့တယောက်နဲ့တယောက်စကားပြောတဲ့အခါမှာလည်းပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နဲ့ပြောနိုင်ဖို့လိုပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ဒီ glycemic happiness concept ကအရန်တစ်လွန်းတဲ့အတွက်ကြောင့်အခုထိဆက်လက်လေ့လာနေလို့မှဖြစ်တယ်ဆိုတော့ latest literature မှာ factors associated with glycemic happiness ဆိုတာပေါ်လာတယ်ဘယ်လိုအချက်တွေရှိရင်တော့လူနာပြောနိုင်တယ်လဲပေါ့လူနာဟာသူ့စီးကြိုသူနားလည်ပြောတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူနာကိုကျွန်တော်စီးကြိုသူဘယ်လိုသိလဲဆိုတာကိုမေးမိသလားမေးကြည့်ရမှာပေါ့နော် happiness and satisfaction with life ပေါ့ဟုတ်ကဲ့ satisfaction with life ပေါ့နော်သူတို့ဘဝမှာပျော်ရွှင်သလားဒါကြည့်ရမယ် flexibility of the treatment ဒီကုထုံးကိုသူတို့ဘယ်လောက်လိုက်နာတယ်လဲ hyper တွေကိုကျွန်တော်တို့ control လုပ်နေသလားဒါကိုကြည့်ဖို့လိုတယ်ဒါ patient factor key point ဖြစ်တယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော် caregiver factor and then ကျွန်တော်တို့က healthcare provider factor တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့က focus လုပ်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ patient ကလည်းကောင်းရမယ် doctor ကလည်းကောင်းရမယ်ဒါမှသာလည်း partnership ယူသားမရလို့ခေါ်တဲ့နှစ်ဦးနှစ်ဖက်ပျော်ရွှင်တဲ့ဥတမှုမျိုးကိုပေးနိုင်မှာဖြစ်တယ်ပတ်စံရရင်ပြီးရောပဲကုနေရစိတ်ညစ်လာမှာအဲ့တော့ဒါကိုလုပ်ဖို့အတွက်နည်းလမ်းတွေရှိပါတယ် you can learn more on the website အဲ့တော့ striking smart conversation tools ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကလေ့လာသွားရင်ကျွန်တော်တို့လူနာဘယ်လို deal လုပ်မလဲဆိုတာပို့ပြီးတော့ပေါ်လွင်လာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ take home message အနေနဲ့ numbers က not အရေးကြီးပါတယ်ဒါပေမဲ့မလုံလောက်ပါဘူး diabetes can be seen only as a metabolic disorders မဟုတ်တော့ဘူးကျွန်တော်တို့က biopsychosocial disorders နဲ့မြင်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဒီ complex disorders ကိုဖြေရှင်းဖို့အတွက် one of the approach က glycemic happiness approach ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုကုသတဲ့နေရာမှာတခြားဆရာဝန်တွေနဲ့မတူတာက family physicians တွေက good opportunity ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီဟာကိုကုဖို့နည်းလမ်းကလည်း is not the new one biopsychosocial ကိုသုံးဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကလူနာကိုလည်းကြည့်ရမယ်မိသားစုဝင်ကိုလည်းကြည့်ရမယ်ဆရာဝန်ကိုယ်တိုင်ကလည်းပျော်မယ်ဆိုရင်ပျော်ရွှင်တဲ့ကုထုံးတစ်ခုကိုပေးနိုင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ have you ever laughed together with your patient in their visit ပေါ့နော်ဆရာတို့တွေးဘူးလားမနေ့က
လူနာနဲ့အတူတူထိုင်ပြီးတော့ဟီးဟာပြောခဲ့ဘူးတယ်ဆိုရင် this is a glycemic happiness ပါပဲအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you very much, Dr. Ombisu, for your excellent and illustrative talk. As the time is running up, let's move on to another speaker. May I call upon the Dr. Julian Lim. Julian, my friend. Thank you, Dr. Win. Nice to see you. Yeah, nice to see you. Okay, let me share screen. Yes. Okay. Another period of this. Okay. Mingalaba, I bring greetings from Singapore. And as Dr. Win has mentioned, I was in Myanmar in 2005, attending the scientific conference. This is me, this is Dr. Win. And this is Dr. Wong Tien Wah. And he will be the president of the College of Family Physicians Singapore next year. This is Prof. Goh and this is Dr. Chong. And I was there again, in 2017, attending this seminar in Naypyidaw. And I really enjoyed your hospitality. Okay, the title of my talk today is More Beyond Glycemic Control and How to Make Everyone Happy. Okay, this is where I practice, just a little snippet into what life is in Singapore and what GP practice is like. This is my clinic, New Life Family Clinic and Surgery. This is my clinic. And towards the left is the mosque where the Muslims will go to pray. And then on my right is the row of other shop houses selling, tidbits, groceries, and hardware stuff. And on top of the clinic is a food court or a coffee shop where they sell food. This is the view from my clinic outside. So this is the main road. So there's a girl cycling and motorcycle. And this picture was taken during COVID, when they wrapped up all the chairs for safe distancing. And then the patients cannot be standing less than 1 meter from each other. And the estate I stay here, that I serve in is the residents staying in what we call HDB flats, Housing Development Board flats. These are public housing. They're subsidized by the government. And they are quite high rise because Singapore is very small. So this is the community that I serve in. So this is my clinic. My main consultation room is this. You enter the clinic, you walk past the counter where the girls are, and you enter the room and you see me inside. Okay, you probably see me inside. This is the same room I'm in. We are also very short of space. So my clinic is only 7 meters from left to right and 7 meters from front to the back. So for COVID, we got to rearrange the clinic a bit. So I have a second room. As you enter here, you go to my first room, but if you enter this door, it's my second room. And so I have a side door in the second room that allows the clinic to be open from the side. So what happens is the patient can be sitting here. And then when I open this door, I'll see the patient outside, but I'm inside the clinic. And then I will, do the swab for the COVID test and examine the patient. And after that, I'll close back the door and then carry on from it. Now, how to make everyone happy? And I'm quite sure you are familiar with the 4 cardinal principles and the 4 obligations of medical ethics. Just to summarize it once again, I call it the 4 CPO of medical ethics. Yeah. So it's always a balance between malfeasance and non-malfeasance, autonomy and distributive justice. And these are the 4 cardinal principles. And the 4 obligations that we have towards our patients are veracity. We're going to tell the patients the truth. Now, of course, we will need to maintain confidentiality. We have to respect the patient's privacy.
But at the same time, we have to remain fidelity. Like we must maintain fidelity with them. So this is a very difficult balance. You know, it's just like you asking your girlfriend, you know, where have you been last night? And then your girlfriend says, please respect my privacy. And then you wonder about the fidelity part of the things, you see. But we just have to balance everything to get it all right. Yeah. And then very quickly talk about evidence-based medicine. So this is the definition of evidence-based medicine. It requires the integration of the best research evidence with our clinical expertise and our patients' unique values and circumstances. And now I'm going to marry these two together, the concept of ethics and evidence-based medicine. And it's just this. When we talk about evidence, we're actually talking about beneficence. When we talk about expertise, we're talking about doing no harm. And when we talk about the patient's values, we're actually talking about autonomy, the patient's right to choose. And when we talk about circumstances, I'll put it roughly under distributive justice, means, or to put it simply, who is paying for it? So evidence-based medicine is this. You've got to balance all four. And to make it easy to remember, if you look at my fingers, evidence-based medicine requires is the integration, okay, the little finger, integration of the best research evidence with our clinical expertise, like doing PR, you know, pointing finger, the patient's unique preferences, everybody's unique, and the circumstances in which we are practicing in. I point to my forefinger because it's like, whether you're married or not, it's different really. You know, whether my wife is paying for my medical care or I'm paying myself, it actually makes a difference as to how we practice evidence-based medicine. So it's these four things. And so, for example, in beneficence, the best research evidence. So some evidence, we just need one case study. Like insulin can be used to bring down blood glucose. We just need one person, and it's enough evidence for me to prescribe insulin to patients. Or like IV dextrose can be used to reverse a hypoglycemic coma. Very simple. And then the other two will be the epidemiological and the randomized controlled trials. You know, for macrovascular complications and micro, which I will talk about briefly later. So harm, you know, clinical expertise. Now we know that glibenclamide, which is a very old drug, we are very used to, this is probably one of the first drugs that we use orally for diabetes. It's very effective in bringing down blood glucose, you know, but the problem is the risk of hypoglycemia. And it does not really reduce the cardiovascular risk, you know, but at the same time, we like to use old drugs because we are more familiar with them. And then the long-term side effects, we're actually quite familiar with them. Whereas new drugs, we're not so familiar. And long-term side effects, we are not very sure. So we have a tendency to be a bit slow in adopting new drugs because, you know, we just want to make sure that there's no long-term side effects. And then it takes some time for us to get familiar with new drugs. Now, unique values. Then the patients also have their own values. You know, the patient will say, why do you have to change my glibenclamide to something else when it has been working well before? You know, isn't glibenclamide much cheaper than the new drugs? So the patients will have their own unique values that we have to talk about, you know. And the usual stuff of the patients, I know they're familiar with the drugs. They don't like to change drugs, you know, and all kinds of things. So this is one aspect of things that we need to look into. And then circumstances, I call distributive justice, but to keep it simple, it's actually who is paying for the drug. If the patient is paying for the drug, then it's probably quite straightforward, you know. If the patient's family is paying for the drug, then you probably have to consult the family members. And if the doctor is paying for the drug, then the whole thing changes. You know, just like during COVID in Singapore, the government will subsidize care for the patients, and they'll give me a flat fee, let's say $80 for the treatment of URTI for the patients. Now, if I give the patient paracetamol 10 tablets, I still get paid $80. If I give the patients paracetamol 20 tablets, it's still $80. If I give the patient paracetamol, chlorpheniramine, cough syrup, and lozenges, it's still $80. So that actually affects the treatment, you know. And then the employer may be paying, the employer may have some restrictions, insurance is paying, or the government may be paying, you know, or it could be charity that's paying. But in any case, in Singapore, we have this agency for clinical effectiveness, which I'd like to share very briefly with you. It's an interesting agency that actually assesses the clinical effectiveness of all the different drugs.
So this article came out in the Straits Times, our newspaper, about 1 or 2 months ago, which is interesting. So it says here that the DPP-4 inhibitors and the SGLT2 inhibitors both cost about $2 a day. Whereas Glebanclamide is probably about 10 cents a day, so it's about 20 times difference in price. But then they mentioned that in-depth analysis actually showed that the SGLT2 gave better results, and so this agency actually recommend that SGLT2 be subsidized, but not DPP-4. That means the government, when we prescribe SGLT2, the patient can actually get it at subsidized rates. The government may be subsidized about 70% or whatever. So the patients usually pay a little bit. But if the doctor prescribes DPP-4, the patients pay the full price. So what happens is the agency actually, since some patients actually do equally well on either drugs. So what the agency actually made was, they made an offer to the company selling DPP-4. If you sell me the drug at 40% discount, we will buy it and then we will subsidize it. So it's a new way of thinking. Means we got to do research to actually find out what is the effectiveness of the drug, and then figure out whether the drug that we're going to buy things for has got value or not. Value for the drug that you don't use drugs that are so expensive, but in the end it doesn't give you as much effect. So this is one way that we try to overcome this issue about clinical effectiveness and distributive justice. This is my little summary. Remember, evidence-based medicine is actually an integration of these 4 things: the best research evidence, your clinical expertise, especially watching for harm, the patient's unique values, and the circumstances in which you are practicing in. And this is a Latin term, primus inter pares, first among equals. Who is the first among equals? But how to make everyone happy. So it's a little song, but it's all right now. I learned my lesson well. You see, you can't please everyone, so you got to please yourself. There was a time I was a medical student when the first among equals is actually above all, do no harm. The professors always tell us, above all, do no harm. But now, in Singapore, in our society, autonomy is now the principle of prime importance. And this is actually sort of told to us by our Chief Justice, our Honorable Chief Justice, who said that autonomy is now the principle of prime importance. That means the patient's decision. Whereas previously, we always abide by this principle, above all, do no harm. So now I just move very quickly, more beyond glycemic control, taking it from the person perspective. And I thank Dr. Ong for the excellent presentation. I wouldn't belabor the whole point again, just to re-emphasize that macrovascular complication actually affects the quantity of life. That means you actually die, you shorten your life. And there was a time we will remember that the threshold was 140 milligram or 200 milligrams, to diagnose diabetes. But now we have reduced that to 126. And the reason why they reduce it to 126 is to be able to predict or to pick up the microvascular complications, or those complications that actually affect the quality of life. Like Dr. Ong mentioned just now, nephropathy, retinopathy, and amputations. And moving beyond diabetes, actually the main thing we are concerned about is people dying, And people die is actually heart attack and strokes. I know we are trying to deal with diabetes all the time, but actually what people die of is actually strokes and coronary heart disease, and also heart failure. But the concentrate more is actually the macrovascular is actually heart attacks. And so we shouldn't be too obsessed about manage. Of course, diabetes is important to manage, but if you want to prevent death, you got to focus on actually making sure they don't have heart attack. So these are the usual things that you all know about. Control that hypertension, control the lipids, tell them to stop smoking and all that. This is very straightforward. And tell them to control their weight. And now I just put this small little thing called, like, how do you define obesity? Do you use BMI? Do you use abdominal circumference?
or do you use waist-hip ratio? But it doesn't really matter because it all depends on the authority, or to make it crudely, who your grandfather is. So that if your grandfather is the Americans, that means if you follow the American way of doing things, the Americans will say BMI is the indicator for obesity. But if you follow the Europeans will don't use BMI, they will use abdominal circumference. And if you follow WHO, World Health Organization, they will use waist-hip ratio. So just be mindful that different authorities will favor different things when it comes to risk stratifying. And you're going to keep an open mind, and then you're probably going to decide as a country which indicator you need to use. Or if you want to be crazy like Singapore, we end up using all of them. Then you measure BI, you measure abdominal circumference, and you measure hip ratio, which actually no need. You just need to choose one. But if you want to be very detailed about things, you can use all three. But I just need to know that the different authorities will use different indicators. When it goes to microvascular, usually we'll screen. Not screening is important, but just a very quick review on Wilson's criteria for screening. You must pick a winner, which is true. We want to make sure we pick up the, let's say, diabetic retinopathy, because we want to prevent blindness. But you must have the infrastructure, to confirm the diagnosis. Because after I picked up retinopathy, I will have to refer this patient to an eye surgeon, And if you don't have enough eye surgeons to deal with all these referrals, you better don't start screening, because the patient will say, I got eye problem, you need to see an eye surgeon, and the appointment is 1 year. Then the patients are going to get very angry. So you must make sure the infrastructure is ready to confirm the diagnosis. And this one, latent phase, before you go blind, you can actually pick it up on photography. There must be a suitable test, and you must be able to offer treatment, and the natural history must be known. So for example, let's say if you're testing for diabetic foot, and if you're using the monofilament that exerts a pressure of 10 grams, now that actually tests for the big fibers, it's not the small fibers. It's actually the small fibers that actually cause the problem, So we don't really have a very accurate test, but that's the best that we have. And then after you pick up a person with, let's say, neuropathy, you must be able to offer treatment. If there's no treatment to be offered, then there's really no point screening one in that sense. So you got to be very careful about deciding what you're going to use for the test. And so under the column under suitable test, these are the 6 criteria. The test must be sensitive, must be specific, accurate, reliable, cheap, and acceptable. Okay, so this one, let's leave it open. We can discuss it later. Now, moving beyond glycemic control is what we call the societal perspective. So maybe I just bring you back to Singapore, and this is Singapore's problem. So in our Singapore population, age 40 and above, about 2.1 million, 900,000 are known to have diabetes, hypertension, and lipidemia. 550,000 are healthy. And then we have this bunch, 650,000, that is undiagnosed. Okay? And out of those who have diabetes, DHL, those who have a regular family doctor is about 750K, and no family doctor is 150K. So basically what the government is trying to achieve is, how do we pick up these two? We want to pick up those that are undiagnosed, and we also want to make sure that those people who've got diabetes have a family doctor to go to. So this is our situation, and this is our aim. It's our quadruple aim, but it ties in with ethics actually, because we aim to have better outcomes, because we need to address the needs of the aging population and the increasing prevalence of chronic diseases. So it's beneficence. We also want the patient to have improved experience, and actually patients want better service and be involved in taking charge of their own health. So that's actually autonomy. And because the government is paying, they want the care to be value-based. That means to make sure that the quality of care is maintained while we slow down the national healthcare expenditure. And this is where distributive justice comes into the picture, And of course, it's to provide improved provider experience. That's non-malfeasance, because whatever they're trying to do is going to cause a lot of harm to the doctors or the family physicians, because you'll be
will be expected to do a lot more. Okay, so this is what we are trying to address. And very quickly is our solution. We're going to implement this next year. It's called the One Family Physician for Every Singaporean. So basically, we're going to get all the citizens to enroll with one family physician who must be on the FP register. That means it's the Family Physician Register. And to get into this Family Physician Register, you need to pass a few exams. Those who have Masters of Medicine will be on the register. And those who has got a diploma in family medicine can be on the register after a few years of practice, and so on and so forth too. And so only doctors who have the higher qualification or a family medicine specialist will get to enroll patients. Okay, so this is one way to encourage doctors to go for further education. And the harm that comes with this is that we got to submit a lot of data to the government. So when the patient comes to see us, we have to, for example, set the health goal, the BMI, and tell them to reduce their body weight by 3 kg in over 3 months. And if they're smoking, we'll tell them to quit smoking by which day. And it won't work. Like, okay, then we're going to tell them to achieve HbA1c target of how many millimoles and the blood pressure target by how many months, etc., etc., etc. So, but this is one of the solutions. That means you're going to get all the citizens to enroll to one family physician. Secondly, and in order to help us do this, the government is prepared to give us a grant, because of a lot of doctors don't use computers, so they will give us a grant to buy computers and to set up the internet and to train the doctors and the staff to be able to use this system. So they're probably going to give us up to $10,000 to get the clinics going to use computers on top of every other things, to get us to adopt IT. Thirdly, they're going to pay. They're actually going to pay doctors to do all this work. So, most of the time, the patient comes and see us, we do the usual stuff. But now, after they enroll the patients on our care, the patient will come to see us for the first time. And for that, the government will pay us $30. And for that $30, we're supposed to check their weight, check their height, check their blood pressure, do a basic screening, smoking, and all that. And that will be $30. And if the patient has got a chronic disease, they will pay us $70, but that will include the patient must come to see me at least 2 or 3 times. And then we must do all the necessary. And then there's a variable component. They will pay us $10 extra if we immunize the patients with the flu jab or pneumococcal jab according to the guidelines, and etc., etc. And then if the patient has got DHL, diabetes, hyperlipidemia, and cholesterol, they will pay us an extra $30 if we actually do the blood test for them, yearly blood test, and another $30 for the diabetes bundle. So the diabetes bundle just includes 3 more components. That means the patient must go for the DRP, diabetic retinopathy photography, every year, do their food screening, and go for nurse counseling. And if I can get the patients to do all this, then the government will pay us another extra $30. So that's how the government is getting us to help the patients with all the chronic conditions. Of course, diabetes is the big one that we are worried about. And the government is considering this. That means because now we buy drugs individually from all the different companies. But now government is considering getting bulk buying. That means they buy a lot, which is actually cheaper, and then they will let us buy the drug at that special bulk buying cost. But it comes with a problem. It means if we buy at this price, we can only sell at this price. So this one, it may affect our margins because, you understand, if those in private practice will understand how this is going to hit your margins. But now, of course, we buy drugs expensive, we sell expensive, because that's what the drug company sells to us. But if the government can buy it cheap, and if we get it for cheap, then the government will expect us to sell it for cheap also. But this is coming next year. And this one is interesting. That means the government wants us to empower patients to take charge of their own health. Meaning all the patients will have to download this app into their handphone, into the handphone that is personal to them. And then after the first visit, all these things will be recorded into the system.
And the patients will be reminded because they have this in their handphone. Like for example, you go be reminded to reach or maintain your target body weight of 65 kg in 3 months. And you're supposed to quit smoking by 31st October, you know, and you're supposed to reach your target HbA1c of 7 or less in 6 months, or reach or maintain your target blood pressure of 140 milligrams in 6 months. But this is all done by IT people, you know, and the quality people. These are all quality concepts. You must set target. If you don't set target, nobody will reach it. But if you look at all this, you can say all the targets you want, but the patients will not reach their one. But never mind, you just have to say it. And hopefully by saying it, the patients will reach it. So it's actually a quality concept. And then I'm supposed to engage in exercise in 3 days a week. Okay. And the interesting thing is this little bit here is to get recommendation help for health programs and track your progress and earn health points. So the government, but we find that by doing this, we probably spend a big bulk of the consultation teaching the patients how to use a handphone, you know. It's like that one, you know, but that's the harm of everything. If they say the handphone, how to use, then you got to teach how to use the handphone and how to get into this app and get all their data from there. Then the next interesting thing the government is helping us with is actually they fund the primary care networks. It means if you're working in a polyclinic, that means it's a multi-doctor setup. You know, you have 10 doctors. So with 10 doctors, you can actually hire a nurse counselor. You can hire a diabetic retinal photography. You can hire a dietitian, you know, to do the job because you have a big bunch of doctors. But with one doctor, it's very difficult for us to employ a dietitian, very difficult for us to buy a diabetic retinal photography. So what they do is that the doctors and GPs will gather together, we pool our resources to get the DRP, the food screening and counseling in our clinics. That means we gang up together, we buy one of the instruments, and then we get somebody to bring the instrument down to our clinic and then make appointment with the patient, come quickly do the DRP, and then after that, they go off to the next clinic and carry on from there. And so this is to help us do all the things that we need to do. And this is a thing called community resources. That means, and we also need to know, these are people's association. These are like grassroots organizations that organize things like Zumba dancing, line dancing, aerobics, and whatnot. And we are supposed to know the timetable for all this. And so if the patient comes to see me with diabetes, then I tell them, hey, actually every Sunday at 7 a.m. next to the market, there's a field. You know, they'll be holding a line dancing exercise from 7 to 8. Why don't you go there every Sunday and get some exercise? If you're not interested in line dancing, or maybe on Wednesday night, next to the CC, they'll be having a session of Zumba, you know, or something like that. So we have to keep track of all this community resources that's available for the patients to engage in a healthy lifestyle. Take a break. To summarize how to make everyone happy, we just need to know the 4 cardinal principles and 4 obligations of medical ethics, and what evidence-based medicine is, requiring the integration of the best research, clinical expertise, patients' values and circumstances. And moving beyond glycemic control, it's not only the diabetes we're concerned about, actually. It's actually the heart attacks and the strokes. So you really got to make sure that the cholesterol is controlled, the blood pressure is controlled, stop smoking, etc. Weight. And then our Singapore aim is usual stuff. It's back to ethics again. You know, getting better health outcomes is what we want. Getting the patients to get involved in their management autonomy. How the government is willing to pay to get this done, but they will pay only when it's effective. And the harm is actually doctors got to do more work. But it doesn't really matter. So I'll probably end this talk by saying what health is. According to Ian McWhinney, he's the Canada's founding father of family medicine. He says health is a value. To some, it may not be the highest value. It can be squandered in the pursuit of fame, fortune, and pleasure, or it can be sacrificed in the service of others. So with that, I thank you for your attention. I'll pass the time back to Dr. Win. For a very marvelous, fruitful presentation.
I think it is very quite beneficial for Myanmar people, Myanmar family physicians to know the Singapore situation and how do you solve the medical or medical problems, both medical problems and the ethical problems and the evidence-based practice. Your presentation is a mix with the ethics and the evidence-based practice, patient empowerment. These are our MAFP principles. Out of the 10 principles, it is a very important principle to practice the evidence-based medicine and the patient empowerment. You highlighted these two topics. Okay, thank you. In this symposium, the Dr. Aung Bee Su highlighted on what traditional glycemic diet is not enough, and he also mentioned the therapeutic Hexet and Hexuplex, which should be practiced, and also the diabetic the PRO and the holistic diabetes management and 4 pillars of the glycemic happiness and the salutogenesis and the quadruple aim and he highlighted on these points. And again, the Dr. Julian Lin highlighted on the 4 CPA ethics and the Wilson's criteria, and he presented fruitfully the closing upon the evidence-based practice and the ethics and also the very important aspect of the how to choose the medications effectively to see the effective management of the diabetes. It is very important that there are so many factors, so many issues to be considered. Beyond the glycemic control, there are so many things to be considered. It is often one of the important thing is the glycemic happiness. It is in both in the patients and our doctors. It is very important because diabetes is very much boring and it is incurable. It can only we can save the patients' lives by lengthening their lifespans, and it is I think this symposium is quite beneficial, and it is I think you may apply the lessons from these symposium. Also, it's time for the discussion, and if you want to ask any questions, and you can ask in both language, Myanmar and English or the. Okay, at this time is floor is open for discussion. You can ask the speakers. Any questions from the audience? Yeah, အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကြီးဆရာနဲ့အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တာရုမို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ် So I would like to ask the 2 questions. One is the standard of care ပေါ့နော် 5 finger rule of the diabetes ပေါ့နော်အဲ့ဒါချက်သိချင်ပါတယ် 5 finger rule ဟုတ်နောက်တစ်ခုကကြာလို့ရှိရင်glycemic control ပေါ့ glycemic happiness in the value of the diabetic food management of the diabetic food ulcer. So a question number standard of diabetes care about no 5 fingers rules. I think it is this person lead to the Julian. Would you like to answer? He wants to know the standard of diabetic care. 5 fingers rule. Maybe I'll let Dr. Ong take this question and maybe I just add on later.
Yes, five fingers rule. Can you elaborate more about the five fingers rule? Oh, okay, that's what you mean by five fingers rule. Is okay. Now, Joey, I can Okay. teach you now. Basically, you have to consider. I mean, Clear up your water, no? I tell you tomorrow. Yes, about five fingers rule. I to clear up your water, no? Okay, okay. Thank you. Good on. I think it is good enough. Good enough in your lecture. Okay. I think it is good enough. Another question is the glycemic value. Glycemic value happiness ဟိုပါပေါ့ in there diabetes food ulcer Diabetic foot food ulcer. management ပါ Care of the, no? Diabetic foot ulcer. Okay, ma. Glycemic value ပေါ့အဲ့ဒါပေါ်ပြီဆိုများဖြည့်ပေးခြင်းဖြည့်ပေး in နိုင်တယ် the diabetes food management ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာ ဟုတ်ကဲ့ဆရာကျေးဇူးတင်ပါ ကျွန်တော်ကြားလိုက်တာက glycemic happiness value လို့များမေးလိုက်တာလားဆရာဒါမှ glycemic value လားမသိဆရာ glycemic happiness value ဟုတ် thank you ပါဆရာglycemic happiness ကကျွန်တော်လည်းဟိုအချိန်ကိုမြင့်ညာပြီးတော့ခက်မြန်မြန်ပြောရတဲ့အတွက်ကြောင့်ရှုပ်ထွေးမှုဖြစ်သွားရင်လည်း sorry ပါ glycemic happiness ကကျွန်တော်တို့က concept တစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်လူနာတယောက်ကိုစီးချိုရှိတဲ့လူနာတယောက်ကုသတဲ့အခါမှာလူနာကစီးချိုလည်းကောင်းရမယ်complication လည်းမဖြစ်ရဘူးလူလည်းစိတ်ချမ်းသာရမယ်သူ့ရဲ့လူမှုဘဝကိုလည်းမထိခိုက်ရဘူးဆိုတော့သဘောတရားတွေကိုခြုံမိငုံမိအောင်လို့ကုသတဲ့သဘောမျိုးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်က target value number တွေနဲ့ကျွန်တော်ကဆုံးဖြတ်တာမျိုးဟိုသတ်မှတ်ထားတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်သို့တော်လည်းအဲ့လိုပြောလို့ sugar control number တွေကိုကြက်စရာမလိုမှတ်စရာမလိုထိစရာမလိုဆိုလိုတာလည်းမဟုတ်ပြန်ဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ routine care အတိုင်းပဲလိုအပ်တဲ့ random sugar ကလည်း normal အောက်မှာဖြစ်ရမယ် fasting sugar လည်းကောင်းပါမယ် A1C လည်းကောင်းမယ်ဒါတွေကသူ့ number အတိုင်းပဲရှိရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါဒီgeneral diabetes management လိုမျိုးပဲ diabetes food မှာလည်းပဲတူညီတဲ့သဘောတရားအတိုင်းပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ glycemic happiness ကိုကျွန်တော်တို့ value နဲ့ဆိုတာ number value နဲ့တိုင်းတာမျိုးတော့မဟုတ်ဘဲနဲ့လူနာကစီးချိုခြေထောက်ကိုကုသတဲ့အခါမှာစီးချိုခြေထောက်အနာလည်းပြောက်ရမယ်အဲ့လူနာလည်းစိတ်ချမ်းသာရမယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့အဲ့ဒါကိုယူရတာဖြစ်ပါတယ်ဆရာ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ Okay, no? Any questions from the audience? If there is no more questions, then I like to ask some questions from the web. Apart from HbA1c, which method should be used for the monitoring in poor patient? Fasting or a 2-hour postprandial, so-called in evening clinic, fasting is not practical. ဆရာဖြေကြည့်ပါဦး ဟုတ် thank you ပါဆရာ You know? မြန်မာလိုပဲဖြေပါမယ်ဒါမြန်မာပြဖြေဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်အဲ့တော့မေးထားတာက A1C ဟိုနည်းနည်းချို့တဲ့လူနာတွေမှာ A1C မဟုတ်ဘဲနဲ့ဘယ်ဟာတိုင်းမလဲပေါ့နော် fasting time လား 2HPP တိုင်းမလားပေါ့အဲ့တော့ဟိုတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ပေါ့နော်ဟိုဘာတွေ့ဘူးလဲဆိုတော့ကျွန်တော် volunteer clinic တစ်ခုသွားလို့တုန်းကကျွန်တော်အရန်အံ့ဩတာတစ်ခုရှိတယ်သူကအဲ့လူနာတွေကိုတစ်လတစ်ခါ fasting ဖောက်တယ်တစ်လကိုတစ်ခါနော်တစ်ရက်တစ်ခါမဟုတ်တစ်လတစ်ခါ fasting ဖောက်ဆိုတော့ကျွန်တော်စဉ်းစားမိတာကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ resource availability ပေါ်မူတည်ပြီးတော့အကောင်းဆုံးဟာကိုရွေးချယ်ရမယ်လို့ကျွန်တော်နားလည်တယ်ပေါ့နော် A1C ရှိရင် A1C ဒါမှမဟုတ်လဲ CGM ရှိရင် continuous glucose monitor ဆက်ရှိရင်အဲ့ဒါနဲ့စစ်မရှိရင် A1C စစ်မရှိရင်ကိုယ့်ဘာသာကိုဆက်ဝယ်ပြီးတော့ SMPG လုပ်အဲ့ဒါမှမရှိရင်ဆေးကမ်းမှာလာဖောက်အဲ့ဒါမှမရှိရင်တလားတစ်ခါဖောက်အဲ့ဒါမှမရှိမဖောက်နေပေါ့ဗျာအဲ့တော့ကို clinical နဲ့ကြည့်ကူပေါ့ကျွန်တော်ကအဲ့လိုပဲနားလေပါဆရာဟုတ်ဆရာလိုအပ်တာများဖြည့်ပြောပြပါအောင်ဆရာ သူကဟိုပါပေါ့နော် evening မှာတဲ့ evening clinic မှာသူက fasting က practical မဖြစ်ဘူးတဲ့သူက fasting လုပ်လို့မလွယ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကတော့လက်တွေ့ပေါ့နော်အဲ့လိုပါပဲကျွန်တော်တို့လည်းဒီလိုပဲ practice လုပ်ပါတယ်နော်ကျွန်တော် practice မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်ကနံပါတ်1ကတော့အဒီဟွာလေကျွန်တော်ရှိမှာကတော့ဟိုကံမဲကောင်းတာလားတော့မသိဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်ရှိရောက်ရင်ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲဆိုတော့ diabetes ကကျွန်တော်ကစပြီးတော့ရောက်တာနဲ့ကျွန်တော်ကbaseline A1C ကိုဖောက်တယ်ကျွန်တော်ဖောက်တဲ့ခါကျတော့သူတို့ပြောတာပေါ့မတက်နိုင်ဘူးပေါ့နော်မတက်နိုင်ဘူးဆိုလေကျွန်တော်ကတက်နိုင်အောင်လုပ်ပေးတာပေါ့နော်
ပြီးတော့ company တွေနဲ့ဟိုဟာလောက်တာလည်းမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးလုပ်ရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ဟို baseline A1C ကိုအရင်တိုင်းကြည့်ထားရင်တော့ကိုကသူ့ရဲ့အခြေအနေကိုသိရတာပေါ့နော် baseline ကိုဥပမာတချို့စလာတဲ့ baseline A1C ရောစလာတဲ့ရအောင်ဥပမာ above 10ပေါ့12တို့13တို့ဖြစ်နေပြီဆိုရင်ကျွန်တော်ကတော့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ insulin ကိုစပေးတယ်နော်စပေးတယ်သူကဘာလို့ဒီကပြဿနာရှိနေပြီပေါ့နော်ပြဿနာကျင်းသေးရှိနေပြီ30ကျော်နေပြီဆိုရင်ဒါပြဿနာတေချာပေါက်ရှိနေပြီအဲ့တော့ A1C တခုကတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြံပေးတာတော့ A1C ဆက်ကလေးတွေပေါ့တိုင်းတဲ့ဆက်ကလေးတွေပေါ့အဲ့ဒါလေးတွေကတော့ဆရာတို့အနေနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်စဉ်းစားကြည့်တာဆရာဝန်နေနဲ့ဆိုရင်တော့တိတ်ဈေးမကြီးလာပါဘူးတကယ်တော့နော်ဆရာဝန်တွေက9သိန်းလောက်ကြားတယ်ဗျာ9သိန်းလောက်ဆရာတွေမဝင်နိုင်ဘူးဆရာကျမတို့ကဆင်းရဲတယ်ကျွန်တော်တို့ဆင်းရဲတယ်ဆိုရင်ဆရာတို့စီးနေတဲ့ကားတွေကိုပြန်အားနာရမယ်နော်အဲ့လိုပေါ့ဟိုသုံးကျင်တယ်ဆိုတာလည်းရှိရနော်လူတွေကသုံးကျင်တာတွေမသုံးကျင်တာလည်းရှိနော်အဲ့တော့သုံးကျင်တဲ့ဟာကြတော့သူကသုံးတယ်ဗျလူတွေကလေဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောတာပါဒါကတော့ဆရာတို့ရဲ့အခွင့်အရေးပါဆရာတို့ကြိုက်တယ်လို့လုပ်လို့ရတယ်နော်ကျွန်တော်ကတော့ A1C လေးပေါ့ထားပြီးတော့လာတဲ့ diabetes လူနာတိုင်းကိုဖောက်စေချင်တယ် baseline ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးပေါ့ baseline လေးဖောက်ပြီးတော့ A1C ကိုတော့ကျွန်တော်က standard တစ်ခုအနေနဲ့ထားရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကျွန်တော်အတွေ့အကြုံပေါ့နော်ကျွန်တော်အမြဲတမ်းပြောပါတယ်နော်လွန်ခဲ့တဲ့2000တော့ကနော် I visited in Singapore in 2000ပေါ့နော်လုပ်ခဲ့တော့အဲ့မှာဟိုကျွန်တော်တို့သွားခဲ့တဲ့အချိန်ကျတော့သူတို့မှရှိတဲ့လူနာတွေကဘယ်လိုလဲဆိုတော့လေသူတို့ရဲ့ A1C ကိုသူတို့သိတယ်အဲ့2000နော်ကျွန်တော်တို့အခုမဟုတ်ဘူး2022အခုလက်ရှိနော်2000တော့ကလူနာတွေကပြောတယ် my HbA1c ကျွန်တော်တို့တွေ့ခဲ့တာကိုဆေးရုံတွေမှာကျွန်တော်လိုက်ကြည့်ရပဲလူနာတွေကအဲ့လိုပြောတယ် my A1c is ဘယ်လောက်နော်အဲ့လိုပြောနိုင်တယ်သိလားအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကနောက်တဲ့အနှစ်22နှစ်တောင်ကြာပြီကျွန်တော်တို့ရှိရလူတွေကအခုတည်းကမပြောနိုင်ဘူး my A1c ဘယ်လောက်လဲမပြောနိုင်နော်အဲ့တော့ဒါကျွန်တော်ရဲ့ဟွာပါအမြင်ပါဒီမေးထားတဲ့မေးခွန်းလေးကတော့အခုကျွန်တော်တို့ဖြေတာလေးနဲ့ပေါ့နော်ဟိုအခြေအနေကကြည့်ပြီးတော့လောက်ကြဖို့လိုတာပေါ့နော်အဲ့လိုတွေတော့ရှိတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ another question is the patient got hypos at night the hyper in the morning what do you consider တဲ့နော်တယောက်ကမေးတာ patient got hypos at night hyper in the morning တဲ့ what do you consider တဲ့ဘာစဉ်းစားမလဲတဲ့ would you like to answer on Bisu thank you ပါဆရာpatient ညဘက်မှာ hypo ဖြစ်တယ်မနေ့မှာ hyper ဖြစ်တယ်ပထမဆုံးဟိုတွေးကြည့်တာဗောနော်တွေးကြည့်တာ hypo ဖြစ်တာဘယ်လိုသိလဲဘယ်နှစ်နာရီမှာ hypo ဖြစ်တာလဲ early night မှာလား midnight မှာလား usually ကျွန်တော်မြန်မာပြည်ကလူတွေ midnight hypo assess လုပ်ဖို့ကမိနေတတ်တယ်ည12နာရီထပြီးစီချိုစစ်တာအဲ့ practice ကတိတ်မရှိဘူးအဲ့တော့သူရဲ့ hypo က late night hypo လားအဲ့တစ်ချက် early night hypo လားဗောနော်တစ်ချက်ကြည့်ဖို့လိုမယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့သူတောက်နေတဲ့ဆေးနဲ့သူရဲ့ diabetes ရဲ့ complexity ပေါ့ဆေးရ OH ပဲလား ADA ပေါ့နော် oral drugs လားဒါမှမဟုတ် insulin injection တွေပါသလားပေါ့နော်အဲ့ဒါ review လုပ်ဖို့လိုမယ်insulin ထိုးတဲ့လူတွေက nocturnal hypo နဲ့ early morning hyper ရတတ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ oral ရတိတ်မဖြစ်တတ်ဘူးနောက်တစ်ချက်ကဓာတ်ရက်ကြည့်ရမယ်ဓာတ်ရက်ပေါ့ဓာတ်ရက်က तू ကဘာဘယ်လိုစားနေ तू ဓာတ်ရက် pattern ကဘယ်လိုသွားနေရလဲပေါ့စောစားပြီးတော့ဆေးတောက်တာနဲ့စားရနဲ့ဟနေသလားအဲ့ဒါကြည့်ဖို့လိုမယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့တခြားအချက်လက်တွေကတော့ကျွန်တော်တို့comorbidity ဘာတွေရှိတယ်လဲပေါ့ဆိုတော့ဒါ kidney တို့ renal တို့အကောင်းရလားပေါ့အဲ့ဒါကြည့်ဖို့လိုမယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံးကတော့ physiological hyperglycemia လည်းရှိတယ်ပေါ့နော် morning မှာ somoji phenomenon အဲ့ဒါလည်းရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလည်းထည့်စဉ်းစားဖို့လိုနော်ဒါကျွန်တော်တွေးမိတာလေးပါလူနာတော့ပြန်ပြီးဆက်ပြီး assess လုပ်ရမယ်လို့ယူဆပါတယ်ဆရာဗာများဖြစ်ပြောပုံ तू ကမနေ့မှာ hypo ရတာပေါ့နော် hypo ရတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါကိုဘယ်လို detect လုပ်မလဲပေါ့အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ပုံမှန်လုပ်တဲ့ဟာလေးရှိရပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ diabetes score ပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီ diabetes with the covid ပေါ့နော် diabetes လည်းရှိတယ် diabetes patient covid positive ဖြစ်သွားတယ် covid patients covid infected diabetic patients အဲ့ဒါအရင်ကိုကြောက်စရာကောင်းတယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီလူနာတွေမှာဘာလုပ်လဲဆိုတော့ 3am ဟိုဟာဆိုတာဖောက်တယ် 3am မှာကျွန်တော်တို့က glucose တိုင်းတယ်အဲ့ဒါလေးတခုပေါ့နော်အဲ तू ကဒီဟိုဟာရှိတယ်ဗျ तू ကဒီကျွန်တော်တို့ဒီ dawn phenomenon ဆိုတာရှိတယ် dawn phenomenon ဆိုတာဒါ तू ကတော့အဲ့လိုမေးတာထင်ပါတယ် dawn phenomenon ကိုပြောတဲ့သူပေါ့ तू ညမှာ hypo ရပြီးတော့မနေ့ကျရင် hyper ဖြစ်တာနော် dawn phenomenon ပေါ့ဒါကတော့အသေးစိတ်ဖတ်ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အသေးစိတ်ဖတ်ကြည့်လို့ရအဲ့တော့ hypo နဲ့ hyper ကတော့ခုနဆရာဦးမီစုဖြေသွားတဲ့ဟာကြီးလည်းလုံလောက်ပါတယ်နော်အများကြီးစဉ်းစားရမှာပေါ့နော် dawn phenomenon ကိုဘယ်လိုဟိုလုပ်မလဲနော်အဲ့တော့ dawn phenomenon တို့ somoji effect တို့ပေါ့ဗျာရှိဒါကတော့ဒီဟိုနဲ့ဆိုင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီဟိုနဲ့တော့တိတ်မဆိုင်သေးဘူးအခုကျွန်တော်တို့ပြောနေတဲ့ခါလေးနဲ့တော့နော်အဲ့တော့မိကုန်းတွေကတော့ရှိသေးတယ်နော်ရှိသေးတော့နေကျွန်တော်အချိန်ရသေးတာတစ်ချက် question တခုလောက်မိတယ်
တခုလောက်ရတယ် ကျွန်တော် glycemic happiness မရှိတဲ့လူကဟို3ယောက်1ယောက်လောက်ရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်တစ်ဝက်လောက်ရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဟို clinic မှာ counseling လုပ်ပေးလိုက်လို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ကဆင်ပြေသွားလဲပေါ့ဘယ်လောက်ရာခိုင်နှုန်းလောက်က medical treatment လို့လဲပေါ့ medical treatment လို့ရင်တော့ဆရာတို့ဘာပေးရမလဲပေါ့ antidepressant ပေးရမလားပေါ့ duration ကဘယ်လောက်ပေးရမလဲ ဖြစ် Thank you ပါဆရာအဲဒါကျွန်တော် relevant အဖြစ်ဆုံးပါပဲglycemic happiness မရှိတဲ့သူနဲ့ diabetic distress ဖြစ်တဲ့သူနဲ့ပေါ့နော်ဆိုတော့တကယ်တော့ဟိုတော်တော်လေးဟိုအဲ့နှစ်ခုကြားထဲမှာတော့ gap ကအကျယ်ကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့လူနာက diabetic distress ရှိရဆိုကြပါစို့လူနာကအဲ့ဒီလူနာကိုကျွန်တော်တို့ကဘယ်လို approach လုပ်ကြမလဲဆိုရင်ပထမဆုံးကတော့ basic ကတော့ကျွန်တော်ကုသနေတာ biomedical treatment ကတော့ name 1ပဲသူ့ကိုစိတ်ချမ်းသာအောင်ရှောက်ပြောနေပြီစီးကျူက350ဖြစ်နေမဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော်ဒါမှားနေပြီကျွန်တော်ဟာဆရာရန်တဘောကောင်းမှဆရာစားချင်တာစားဆိုတော့အဲ့လိုမဖြစ်သေးဘူးနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်က name 1ကတော့ sugar control ကောင်းအောင်လုပ်ရမယ်ဒုတိယချက်ကတော့အဲ့ဒါပြီးသွားရင် cardiovascular complication တွေနဲ့ microvascular complication တွေကာကွယ်တဲ့ treatment တွေလည်းထည့်ရမယ်အဲ့ဒါထည့်ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာလူနာကမပျော်သေးဘူးဆိုရင်စိတ်ညစ်နေသေးတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ကစဉ်းစားအောင်ဒီလူနာမှာဘာပြဿနာရှိတယ်လဲပေါ့ဆိုတော့ပြဿနာကများသောအားဖြင့်က diabetes နဲ့ related ဖြစ်တာလည်းဖြစ်မယ် related မဖြစ်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်သူ့မှာမိသားစုပြဿနာရှိလားငွေကြေးရှိသလား relationship ပြဿနာရှိသလားတာရေးသမီးကိစ္စရှိသလားအဲ့ဒါကျွန်တော်စဉ်းစားရမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒါလေးမေးကြည့်တယ်ပေါ့နော်မေးကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျရင်ထွက်လာတယ်ဟာသမီးကဆိုးလို့ဟာဒါကဘာဖြစ်လို့နော်အခုငွေကြေးအလုပ်ငန်းအဆင်မပြေလို့ဒါလေးထွက်လာရင်ကျွန်တော်တို့က psychosocial counseling တွေဝင်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ counseling training ကိုရသလောက် approach လုပ်လို့ရတယ်ကိုမလုပ်တတ်ဘူးဆိုရင်လည်း counselor တွေရှိတယ် online မှာလည်းရှိတယ် free တွေလည်းရှိတယ်အဲ့ဒါတွေလွှဲလို့ရတယ်ပေါ့နော်လုံနိုင်တယ်ဆိုလဲကျွန်တော်အချိန်ပေးပြီးပြောရဲဆို just a supportive counseling နဲ့ကို response ရကြတယ်ပေါ့အဲ့လိုရလာတဲ့ခါကျအဲ့ဒါသူ့ရဲ့တခြားပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးလိုက်ပြီးွားတာ ਨੇ ကျွန်တော်တို့က diabetes ကိုပြန်လှည့်သွားတယ်ခင်ဗျားဒါပြဿနာရှင်းပြီခင်ဗျားစီးချိုကိုလည်းကြည့်အောင်ဒီလိုပြောလိုက်တယ်ပေါ့နော်ပြောလိုက်တော့စီးချိုက control ပြန်လုပ်တယ်ဆိုစီးချိုကလည်းကောင်းလာစီးချိုကောင်းလာရင်သူကပြောလာရင်စီးချိုကပြန်ကောင်းလာဆိုအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်သွားတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဟိုအခုထိကတော့ကျွန်တော်လေ့လာမိတဲ့လောက်က data တွေမထွက်သေးဘူးဘာလို့ဆိုတော့ဒီက new concept ဖြစ်နေလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါလုပ်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းကိုယ်တိုင်လည်းပါပြီးတော့ဒီ research ကိုဆက်သွားလို့ရနိုင်တယ်ဆိုတော့ practically လည်းသုံးလို့ရတယ်ပေါ့ကျွန်တော်အဲ့လိုမြင်ပါတယ်ဆရာ Thank you ပါဆရာ Another question for Dr. Julian. In Myanmar, sulfonylurea are used so much. What's your opinion on sulfonylurea? What's the maximal dose and duration? Would you like answer, Julian? Okay, maybe I just want to emphasize this point. If you are type 2 diabetic, right? And if you can exercise 1.5 hours every day, I'm quite sure you can get your sugar under control, you know. That's the most important thing. Is actually exercise is the most important thing. Exercise and adequate rest. We have a Chinese saying, you know, that says that the effectiveness of medicine is not as powerful as the effectiveness of a good diet. Okay, that means a diet is more effective than medicine. And exercise is actually more effective than diet. Or the combination or the harmonious balance of exercise and rest. And so if everybody would just exercise, get adequate exercise and get adequate rest, actually there's no real need to take medication, you know, for type 2 diabetes. But because they don't have time to exercise and they don't have time to have a good rest and they don't have time to control their food properly, then they have no choice but to take medication. You know, like I mentioned, you know, health is a value. So you choose what you value more. If you really value your health, then you really got to make time to go and exercise and get adequate rest. Failing which, then you start taking medication. And so sulfonylurea is probably one of the first medication that came on board. And it is very good for pumping out insulin from the beta cells. And then now we're beginning to know that sometimes it causes the beta cells to fatigue. And then it may cause a few problems. So there's some evidence that say that we should actually start the patients on insulin very early to let the beta cells recover so that they can produce more insulin subsequently. You know, that's one school of thought.
the other school of thought is sulfonylureas is actually very, very cheap. It's very, very cheap. And it works very well to bring down the blood glucose. And if you're interested in controlling the microvascular complications, then the sulfonylureas actually do very well. But it doesn't do very well to control your heart attacks and your strokes. You know, and if you want to choose a real good medicine, and good medicine usually costs more money, you go to the SGLT1s, inhibitors and all that. So if you want to balance between these two, then everything will go back to, you know, who is paying for the drug, you know, letting the patients decide and all that. So everything is always a balance of everything. But of course, if you have money, then don't use sulfonylureas, because now the evidence and the guidelines and the protocols are usually, you know, to me, exercise is first. Exercise and rest, diet, and Thank you, then Gideon. give metformin, and then after that, depending on whether they have heart failure, hypertension, or any contraindications and all that, then you consider the other medications. But if the patients cannot afford all the expensive ones, then sulfonylureas is probably one way to do it. But metformin is actually preferable to sulfonylureas. Thank you very much, Julian. Oh, mire wale China metemare, sulfonylurea, no? Sulfonylurea, Janosima, Tomiazon C, no? Tomiazon C. Latest guideline, the sulfonylurea, no? Sulfonylurea, the PB nebo, no? Sulfonylurea rule got the PB no good yawa, no? PB no good Java. Java Kajaro, Janoru, the sulfonylurea, Baba Madana, no Piyama, no? Sulfonylurea, the boa hode, beta cell failure, yare, no? Beta cell failure, yare without Tuba. To a cooler lucian, it was you charlie. I may have a resolution, Memian Dua, General, the very to go Biarabo, no? To a Memian Joab, no? Memian Joab, beta cell, Memian Joab. No, Peter said, Memian Joaro, Papiles, insulin Memian Tuaro, no? Sulfonylurea, the beta cell preservation Macau, no? At the jar, no? Beta cell, you, good machine, beta cell, you preserve Lobu, city, no? I see, this is the last question, no? Because of time constraints, no? What are the differentiate? How do you differentiate him, no? How do you differentiate between and Guambizu, no? Glycemic happiness concept and diabetes distress? Thank you, Basia. Glycemic happiness and diabetes distress go below Quachamle. The Chiaro general pure like this when Luna pure like this when Lunasia pure as a garden, we a fish expression, Quachati and yellow, Yolo. Literature them are diabetes distress and diabetes happiness go to our differences. Lotaram, you review Lotaram, Shidiba. Diabetes distress characteristics, source of distress, Dario Piotavano. So Lunaga, Goye clinic malaria Kajani, Tuga, happy Mepipus or Kanzaja Shire, Surekama, Lunaye fish expression lepore, Pure, Sakata lepore, Biro Kajaro, the Chado, the sugar level lepore. So Daga, 29 features. And now correct line happiness yama so happiness is a very subtle concept which knowledge no Dari Kauna happy pit happy pit abale so slight him up yage chet on check yizon Piamiro Piopia Chemarabono Nematecaro emotionally happy piam ni checkaro to meaningful piniam Tunes Gabra Katan to what to Tashiera Chinete Debeshi Lukanzame Nematon check engage piniam engagement so Raga 2 year midasu 2 year local kind to a power engagement that's a happy pit look for it, no? So the general Shenji Yan and Elu to PH Martina. Thank you, Guambizu, no? Rodima Nene Waliwo, Guambizu, this is my last question, no? Rajano Mirava, no? Guambizu, the glycemic General Beloso, predically, no? And Ludia Pioshun la, okay, glycemic happiness, Pioshun la, pure is, yeah, that it is very subjective, no? Objectively, measure Lulu and need him and Daliva. See, I hope I say, oh, glycemic happiness or happiness go time diet skill ga general or objective measurement or glycemic happiness ma matui meet the bows, yeah. Oh, happiness go general or
behavioral scale နဲ့ကြည့်လို့ရနိုင်တယ်ပေါ့နော်လူနာ behavior ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းကဟို behavior ထက် beyond ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တခြား factor တွေနဲ့ကြည့်ရမှာပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တော့ဒီ glycemic happiness scale ကိုတော့မမြင်ဘူးသေးပါဘူးဆရာ scale ဟိုပါပေါ့နော် scale ဒါတော့ Sorry, audience measurement scale. အတွက်ပေါ့သူကဟိုကလုပ်ပြီးတော့ပေါ့ကျွန်တော်က glycemic happiness ပြောတဲ့အခါကျတော့စိတ်ထဲမှာနည်းနည်းတွေးတာပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ကပျော်လားမပျော်လားဘယ်လိုဟိုကလုပ်မလဲ research purpose ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့တော့အဲ့ဒါတွေက scale တွေအများကြီးရှိတယ်သူကနော် glycemic happiness ကို scale တွေသူကဒီ diabetic မဟုတ်ဘဲနဲ့လေ scale တွေရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဆရာတို့အားလုံးသိပြီးသားပါနော်အားလုံးသိပြီးသားအဲ့ဒီမှာရှိတယ်ဒီ WHO World Happiness Scale ဆိုတာရှိတယ်နော်အဲ့ဒါနဲ့လည်းတိုင်းလို့ရတယ်သူကနော်အဲ့ဒါကြီးတိုင်းလို့ရတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ diabetic မှာဟိုအဲ့ဒီ diabetic glycemic happiness scale ဆိုပြီးတော့တတ်ရှိသူကအဲ့ scale တွေပေါ့တကယ်အဲ့ဒီ concept ကသူကအိန္ဒိယကနေစတာဗျာသိလား2019မှာသူကအိန္ဒိယမှာရှိတယ်အိန္ဒိယမှာ expert တွေစုပြီးတော့တွေ့တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီမှာ glycemic happiness ဆိုတဲ့ concept ကိုစပြီးတော့အဲ့မှာသူတို့ကစပြီးတော့ဟိုကလှုပ်လာတဲ့အခါကျတော့နောက်ပိုင်းကျတော့ဟုတ်တယ်ဒီ glycemic happiness ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီခေါင်းစဉ်ပေါ့နော်ခေါင်းစဉ်လေးကိုကျွန်တော်တတ်ထားတာ effective နော် effective treatment တခုက effective ပေးနိုင်တယ်မပေးနိုင်ဘူးဆိုတာ it is not only for the medication ဆေးတခုတည်းမဟုတ်ဘူးနော်အဲ့တော့ glycemic happiness ဆိုတာက it is one of the major component of effective management နော်အဲ့တော့ effective management ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ရဲ့အောက်မှာအများကြီးရှိအဲ့ထဲမှာထိတ်ဆုံးကလာတာ glycemic happiness ဖြစ်နေဘာလို့ဆိုလူတွေကမပျော်ရွှင်ဘူးအဆင်မပြေဘူးနော်အဲ့ဒါမျိုးတွေများလာလို့ရှိရင်စီးကြွားတက်လာအဲကြောင့်စီးကြွားသမားတွေကိုသူကပြုံးပါဆိုတာနော်အမြဲတမ်းပြောတယ်ပြုံးပါပျော်ရွှင်ပါနော်အဲ့တော့ကိုယ်တိုင်လည်းဒီစီးကြွားတွေကုရင်နဲ့ professional burnout ကိုယ်တိုင်လည်းဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့ professional burnout ဒီလေ glycemic happiness တွေမှာပါတယ်နော် glycemic happiness ဆိုတာလူနာတွေရောဆရာဝန်တွေရောပျော်ရွှင်ရနော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ symposium လေးကိုပေါ့နော်ဒီနေရာမှာပဲအားလုံးအဆုံးသတ်လိုက်ပါမယ်နော်အဆုံးသတ်လိုက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့အဲ့တော့အားလုံးနော်ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဟာလေး symposium လေးကိုပေါ့နော် symposium လေးအဆုံးသတ်တာပေါ့နော် symposium လေးအဆုံးသတ်ပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့နော်အဲ့တော့အခုချိန်မှာကျွန်တော်တို့အားလုံးပေါ့နော် question တွေအကုန်လုံးကိုတော့တတ်နိုင်တဲ့လောက်တော့စူးစမ်းပြီးတော့ဖြည့်ပေးရတယ်နော်ဖြည့်ပေးထားပြီးတော့အားလုံးနံပါတ်1ကဒီ symposium ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ awareness ရပါအောင်ပေါ့နော် awareness လေးဒီဆေးတွေကြီးပဲကုတာကြီးပဲမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်လူနာတွေပျော်အောင်လည်းလုပ်ပေးဖို့နော်လူနာပျော်ရွှင်တာတွေအရေးကြီးတယ်နော်အဲ့ဒါလေးတွေကို highlight လုပ်သွားတာပေါ့နော်အဓိကပေါ့နော်အဲ့တော့အခုလို symposium ကြီးအောင်မြင်ဖြစ်အောင်ပေါ့နော်ဆောင်ရွက်ပေးတဲ့နော်အားလုံးပေါ့အကုန်လုံးကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အခုလိုမေးပေးတဲ့အားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နော်ကျွန်တော် closing ကြမှာပဲဆက်ပြောပါမယ်နော်အဲ့တော့အခုကျွန်တော် MCO လွှဲပေးလိုက်ပါတော့မယ်နော် thank you ပါ Thank you, dear chairperson, speakers, distinguished and participants. Thank you for the fruitful general rounds of discussions. Coming up next is the time for product presentation by Terumo Medical Care Solutions. May I request Dr. Kunim Nyeto, Sales and Marketing Manager, to kindly make the product presentation. Thank you. Dear distinguished chairperson, speakers, and respectful doubters attending this symposium,
A very good afternoon to all of you. I'm Dr. Nimiato from Taramu Singapore Yangon branch. I'm very honored to deliver the presentation here on behalf of Taramu. Let me present about our corporate profile first before going into a product presentation. And I will use my local language in my presentation. So ကျွန်တော်ဒီမှာရှိတဲ့ဆရာတွေဆရာမတွေအကုန်လုံးတာရုံဘိုးနဲ့နည်းနည်းရင်းနှီးပြီးသားလူတွေရှိမယ်တချို့နည်းနည်းသိကျင်တဲ့လူတွေလည်းရှိပါမယ်ကျွန်တော်တာရုံဘိုးက1921ခုနှစ်မှာကျွန်တော်ဒီ medical scientist group တွေကနေပြီးတော့မှစတင်တည်ထောင်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဥဆောင်တည်ထောင်ခဲ့တဲ့လူကတော့ဒေါက်တာဂီတာစာတို့ဖြစ်ပါတယ်သူကဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ medical scientist တယောက်လည်းဖြစ်တယ် physician လည်းဖြစ်တယ်နောက်တော့ bacteriologist အနေနဲ့လည်းဖြစ်တယ်အရေးပါတဲ့တွေ့ရှိချက်တွေကိုအများကြီးဒီ medical field ထဲမှာဖော်ထုတ်ခဲ့တဲ့လူတယောက်လည်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Taramu ကဒီ German ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့ဒီ thermometer နေလို့မှဆင်းသက်လာတာဖြစ်တယ်ဒါတော့ထူးဆန်းတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ1914နဲ့18ကာလပေါ့နော်ဒီစတင်မထီထောင်ရင်ကာလတွေမှာဒီ First World War ဖြစ်တဲ့အချိန်တွေနဲ့ကြုံကြိုက်တယ်အဲ့အချိန်မှာဒီဂျပန်ကိုဒီ medical device တွေတင်သွင်းတဲ့ဟာဒီ supply chain disruption ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ကဒီလိုမျိုးပစ္စည်းတင်သွင်းမှုကိုကိုပန်ရက်နေတဲ့အချိန်မှာဒီpublic standpoint ကနေပြီးတော့ domestic production စရတော့မယ်ဆိုတဲ့အနေအထားဖြစ်လာပြီးတော့ဒီ most reliable clinical thermometer ကိုဂျပန်မှာစတင်ပြီးတော့ထုတ်လုပ်ခဲ့တယ်စတင်ထုတ်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ red line thermometer company အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့စပြီးတော့ဒီ Taramu ကအရင် origin စပြီးတော့မှထုတ်ခဲ့တယ်အဲ့တော့ဥဆောင်တည်ထောင်ခဲ့တဲ့လူကတော့ဒေါက်တာကီတာဆာတိုကတူအပါဝင်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဂျပန်မှာရှိတဲ့ဒီကီတာဆာတို University School of medicine တို့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီဂျပန်နိုင်ငံအခု2024မှာထုံးမယ်ဒီ1000ယန်နို့ဆိုမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကီတာဆာတိုရဲ့ပုံရိပ်တွေကိုမြင်ရမှာဖြစ်တယ်အခုထိဟိုမှာသူ့နာမည်ကတည်ရှိနေစေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့စတင်တည်ထောင်တဲ့2021ကာလနေပေါ့အခုချိန်ထိပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဆိုလို့ရှိရင်အဓိကကျွန်တော်တို့ရဲ့ group mission ဘယ်တော့မှပြောင်းလဲပါဘူး as a commitment အနေနဲ့ contributing to society through hack ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့2021ခုနှစ်ကစတင်တည်ထောင်ခဲ့တဲ့အခုဆိုလို့ရှိရင်2020ဆိုကျွန်တော်နှစ်တရာကျော်သွားပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စတင်တည်ထောင်ခဲ့တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့မှ1960 90မှာဂျပန်ရဲ့ပထမဆုံးကျွန်တော်ဒီ first disposable syringe တွေကျွန်တော်တို့ဒီ black bag တွေကိုထုတ်လုပ်နိုင်ခဲ့တဲ့ company တစ်ခုဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က patient safety ကိုအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ priority တစ်ခုအနေနဲ့ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်လို့သမျှဟာလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒီ patient safety ဦးစားပေးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ PVC free IV bag တွေကိုလည်း1980ကာလမှာ mercury free thermometer တွေနဲ့အတူဈေးကွက်တွေကိုစတင်ပြီးတော့မှမိတ်ဆက်ခဲ့တယ်ဒါပြင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ one of the milestone လို့ပြောလို့ရမယ်ဒီ open heart surgery မှာတုံးတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ hollow fiber membrane oxygenation system ကိုလေ1980မှာစတင်ထုတ်လုပ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ဆိုတော့နောက်ပိုင်းကာလတွေမှာကျွန်တော်တို့က minimally invasive treatment ဘိုင်းတွေကိုအဓိကအားထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သွားခဲ့တယ် personalized medicine တွေလည်းပါတယ်ဆိုတော့2020နောက်ပိုင်းတွေမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ integrated digital solution တွေကျွန်တော်တို့ပေးဖို့ဖြစ်လာတယ်နောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ထုတ်လုပ်တဲ့ပစ္စည်းတော်တော်များများ IT connectivity ကိုပို့ပြီးတော့မှဦးစားပေးလာတယ်ဆိုတော့ global company ဖြစ်တာနဲ့ညီကျွန်တော်တို့ဒီ Japan မှာ production site 6ခုရှိတယ် overseas ဒီ across the globe မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကproduction R&D base က16ရှိတယ် total အနေနဲ့22ရှိပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အဓိက main pillar 3ခုရှိတယ်အဓိကပထမတစ်ခုကတော့ကျွန်တော် cardiac and vascular company ဒါတော့တချို့ဆရာရင်းနှီးပြီးသားဖြစ်မယ်ဒါတို့မှဆိုလို့ရှိရင်ဒီ intervention cardiology cardiac surgery ဒီလိုမျိုးပတ်သက်ဆက်နွယ်တဲ့ field တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့က reputation ရထားတဲ့ company တစ်ခုဖြစ်တယ်အားသာအနေနဲ့ဆိုကျွန်တော် medical care solution and the blend cell technology company နဲ့တည်ရှိပါတယ်ဆိုတော့ blend cell technology အနေနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ automated blood processing system ဒီ whole blood processing လုပ်တာတွေဒါမျိုးတွေကျွန်တော် black center solution ပေးတဲ့ product တွေကိုအဓိကထုတ်လုပ်ပါတယ်ဒါပြင် cardiac vascular company မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိက major product တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ intervention cardiology product ဖြစ်တယ်ဒါပြင်ဒီ peripheral intervention oncology နောက်ပြီး neurology intervention neurology နဲ့ cardiac surgery မှာသုံးတဲ့ပစ္စည်းတွေအကုန်ကျွန်တော်တို့ whole solution နီးပါးလောက်ကျွန်တော်တို့ပေးပါတယ်ကျွန်တော် puncture needle ကနေစပြီးတော့မှ stent therapy အကုန်လုံးကျွန်တော်တို့ဒီကနေပြီးတော့မှဒီ service တွေကို provide လုပ်ပေးပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဆိုလို့ရှိရင် medical care solution ကနေပြီးတော့မှ support လုပ်တဲ့ program ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ Taramu medical care solution ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ patient centric model နဲ့အဓိကသွားတယ်ကျွန်တော်ဒီ hospital တွေကို service ပေးတဲ့ဒီ product တွေရှိတယ်ဒါအပြင် pharmaceutical company နဲ့ပေါင်းပြီးတော့လေကျွန်တော်တို့က solution base တွေကိုထုတ်လုပ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိက contribute လုပ်ချင်တဲ့ဟာတော့ patient ရဲ့ safety ကိုအရင်ဆုံးဦးစားပေးတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ဒီ healthcare practitioner ရဲ့ဒီ workflow efficiency ပိုကောင်းဖို့နဲ့ဒီ patient ရဲ့ quality of life ကိုပိုပြီးကောင်းလာဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ contribute လုပ်ပါတယ်
ဆိုတော့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ hospital care solution ရဲ့ဒီ product တွေဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ hospital care solution အောက်မှာရှိတယ်တချို့ product တွေဆိုလို့ရှိရင်ရရှိနေပြီဖြစ်တယ်ဒီ essential medical care လို့ကျွန်တော်တို့ခေါ်တဲ့ product တွေဆိုလို့ရှိရင်blood pressure monitor ကျွန်တော်တို့ဒီ Terumo ဒီ syringe တွေ need တယ်ဒါ market ထဲမှာအားလုံးသိမှတ်ပြုထားပြီးတဲ့ပစ္စည်း black set တွေတရားဆိုကျွန်တော် JDS နဲ့ distribute လုပ်ထားပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ diabetes management နဲ့ပတ်သက်တဲ့ product တွေဆိုလို့ရှိရင်ဈေးကွက်ထဲမှာငကိုရှိပြီးသားကျွန်တော်တို့ဒီ Medisafe fixed mind glucometer ရှိပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့များသောအားဖြင့် private hospital တွေမှာအဓိကသုံးနေတဲ့ brand တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဈေးကွက်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ဒီ end user တွေကျွန်တော်တို့ patient တွေဒီပို့ပြီးတော့မှတက်တာနဲ့သုံးနေတယ်ဒီ strict cost လဲတက်တာနဲ့သုံးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က Medisafe EX ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ another glucometer ကိုဒီနေ့ထဲမှာစတင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ launch လုပ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ်ကျွန်တော်တို့ဒီ insulin pump needle ကျွန်တော်တို့ size တွေကတော့ဒီလက်ရှိ commercially available here တော့ကျွန်တော် 4 နဲ့ 6mm ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့တကယ် SK ရောကျွန်တော် 8mm အထိကျွန်တော်တို့ထုတ်လုပ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ diabetes solution တွေကိုလည်းလက်ရှိမြန်မာပြည်မှာဖြန့်ချိနေပါတယ်နောက်ပိုင်းလာမယ်ကျွန်တော် diabetes future product တွေလည်းရှိပါတယ်ဆိုတော့ဒီ new product presentation နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ another associate ကိုကျွန်တော် pass လုပ်လိုက်ပါမယ် so thank you we can hear Thank you. Oh, မင်္ဂလာပါရှင်။တင်ရတော့ Terumo စင်ကာပူရန်ကုန်ရုံးမှာ Sales and Marketing အနေနဲ့တာဝန်ထမ်းဆောင်နေပါတယ်ရှင်။ဒီနေ့ product presentation မှာတော့မကြာသေးခင်ကမှမြန်မာပြည် market ထဲမှာ distribute လုပ်ထားတဲ့ Medisafe EX Black Glucometer နဲ့ Terumo Fine Glide Insulin Pen needle လေးကိုမိတ်ဆက်ပေးခွင့်ပြုပါရှင်။ Medisafe EX Glucometer ရဲ့အားသာချက်အနေနဲ့ပေါ့နော်ပထမအဆုံးဒီ test strip ရဲ့ enzyme ကို GTA FAT enzyme နဲ့ထုတ်ထားပါတယ်။အဲဒီအတွက်ကြောင့်မလို့အသက်အရွယ်မရွေးယုံကြည်စိတ်ချစွာနဲ့ blood glucose level ကိုတိုင်းတာလို့ရပါတယ်။နောက်ထပ်အားသာချက်တစ်ခုအနေနဲ့ပေါ့နော် hematocrit interference correction technology ပါဝင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ capillary ကသွေးတွေမဟုတ်ဘဲနဲ့ venous နဲ့ artery ကသွေးတွေကိုပါတိုင်းတာနိုင်ပါတယ်ရှင်။တိုင်းတာတဲ့အခါမှာလည်းမုတ်လေးမျိုးထားပြီးတော့တိုင်းတာလို့ရပါတယ် random တိုင်းခြင်း general mode မှာထားပြီးတော့8နာရီ fasting လုပ်ထားရင် AC mode အစားစားပြီး2နာရီမှတိုင်းတာရင် PC mode နဲ့ဒီစက်ရဲ့ accuracy ကိုစစ်ဆေးတဲ့အခါမှာ QC mode ဆိုပြီးတော့ထားပြီးတော့မှတိုင်းလို့ရပါတယ်စက်ရဲ့တိုင်းတာတဲ့ principle အနေနဲ့ကတော့ပေါ့နော်ဒီ whole blood မှာရှိတဲ့ရှုခပမာဏကိုစက်ကတိုင်းတာပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီ test strip မှာပါတဲ့ reagent နဲ့glucose နဲ့ဓာတ်ပြုပါတယ်ဒီဓာတ်ပြုတဲ့အခါမှာထွက်လာတဲ့ electric current ရဲ့ strength ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှ glucose level ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာကိုစက်ကတိုင်းတာပေးသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့သိန်းတို့ရဲ့ဒီ Medisafe EX မှာသုံးထားတဲ့ GTA FAT enzyme နဲ့တခြားသော enzyme တွေကိုနှိုင်းယှဉ်ပြထားခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ် GTA FAT ရဲ့ enzyme technology ကြောင့်သွေးဖောက်တဲ့အခါမှာ artery vein capillary အပြင်ကို dialysis lunar ရဲ့သွေးဥပါစစ်ဆေးနိုင်ပါတယ်ရှင်တခြားသော enzyme တွေမှာရှိနေတဲ့ limitation တွေကို GTA FAT enzyme မှာတော့အကုန်လုံးကို overcome လုပ်ပေးထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်။ no coating system ဖြစ်ပါတယ်။တိတ်လို့ဒီစစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် test strip ကိုစက်ထဲကိုထည့်ပြီးတော့တန်းပြီးစစ်လို့ရပါတယ်။ coating ထည့်ဖို့မလိုပါဘူး။ဆက်လက်ပြီးတော့ no metal no oxygen error ဖြစ်ပါတယ်။ dialysis lunar တွေမှာဆိုရင်ဒီ dialysis solution ထဲမှာရှိနေတဲ့ metal ကြောင့်ပေါ့နော်။တစ်ခါတည်းမှာ glucose ကိုစစ်လိုက်တဲ့အခါမှာ glucose ပမာဏများနေတာမျိုးဖြစ်နိုင်ပါတယ်။တိတ်လို့ကတော့ဒီ enzyme က alternate sugar နဲ့ဓာတ်မပြုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါကြောင့်ဖြစ်နိုင်တဲ့ reading interference တွေအကုန် short ချပေးထားပါတယ်။နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ blood glucose စစ်ဆေးတဲ့အခါမှာဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့ oxygen virus ပေါ့နော်။ပြင်ပက oxygen နဲ့ထိလို့ဖြစ်ပါစေဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် molecular oxygen နဲ့ဖြစ်ပါစေ reaction တရား reaction မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ oxygen ကြောင့်ဖြစ်နိုင်တဲ့ဒီ reading error တွေအားလုံးကိုလည်းဖယ်ရှားပေးနိုင်ပါတယ်။နောက်ထပ်အားသာချက်တစ်ခုအနေနဲ့ hematocrit interference correction technology ပါပါတယ်။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ hematocrit rate အကျယ်ကြီး0ကနေပြီး 70% ကြားရှိတယ်ဆိုရင်အသက်အရွယ်မျိုးစစ်ဆေးလို့ရပါတယ်။
နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ကတော့ဒီ blood glucose ကိုစစ်တဲ့အခါမှာအဖြစ်များဆုံးဖြစ်တဲ့ medication interference ပါ medication interference ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဥပမာ vitamin C လိုဆေးမျိုးတောက်ထားပြီးတော့မှစစ်တဲ့အခါမှာတကယ်ရှိနေတဲ့ glucose level ထက်ကို 10% လောက်နည်းနေတာမျိုးတွေဖြစ်နိုင်ပါတယ်သိန်းတို့ရဲ့ medicine ES မှာတော့ medication interference correction technology ပါဝင်တဲ့အတွက်ကြောင့် medication ကြောင့်ဖြစ်နိုင်တဲ့ interference တွေအားလုံးကိုရှော့ချပေးပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ဒီ graph မှာဆိုလို့ရှိရင်ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့ virus ကိုတိတိကျကျရှော့ချပေးထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်။ New ISO standard နဲ့ညီထုတ်ထားပါတယ်။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဒီ laboratory နဲ့စစ်တဲ့ laboratory မှာစစ်ထားတဲ့အဖြေနဲ့နှိုင်းယှဉ်ကြည့်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ဒီ100 mg မှာ deciliter ထက်နည်းတဲ့အဖြေတွေဆိုရင် plus or minus 15 mg မှာ deciliter လောက်ပဲကွာခြားမှုရှိနိုင်ပါတယ်။ laboratory မှာဆက်လိုက်လို့ glucose concentration 100 mg မှာ deciliter ထက်များနေတဲ့အဖြေတွေဆိုရင်တော့ plus or minus 50% လောက်ပဲကွာဟမှုရှိမှာဖြစ်ပါတယ်။ကိုင်ဆိုင်ရလေကိုပြီးတော့ဒီ test strip ejector ပါဝင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဒီစစ်ဆေးပြီးတဲ့အခါမှာ test strip ကိုလက်နဲ့ဖြုတ်နေစရာမလိုဘဲနဲ့ဒီခလုတ်လေးနဲ့အလွယ်တကူစွန့်ပစ်လို့ရပါတယ်။ Black illuminator ပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဆက်ရဲ့ screen ကိုတေချာမြင်ရပြီးညဘက်တွေမှောင်နေတဲ့အခန်းတွေမှာတော့တေချာမြင်ရပါတယ်။အဖြေကို9စက္ကန့်အတွင်းထုတ်ပေးနိုင်ပါတယ်ရှင်။ဆက်လက်ပြီးတော့ဆက်ရဲ့ feature တွေအနေနဲ့အခြေအနေတွေဆွဲတွေသတ်မှတ်ပေးလို့ရတဲ့အပြင်ကိုဆက်ထဲမှာပေါ့နော်စစ်ဆေးထားတဲ့ memory ကိုအလွယ်တကူပြန်ဖြတ်လို့ရပါတယ်။အတန်နဲ့လမ်းညွှန်ပေးမှု voice guidance ပါပါတယ်။အဲ့အတွက်လည်းဒီအတိုးကျယ်ကို0ကနေ7ထိထားလို့ရပါတယ်။ဘာသာစကားအားဖြင့်ဆိုရင်လည်း English နဲ့ Chinese နှစ်ဘာသာပါဝင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မိမိစင်ပြေတဲ့ဘာသာစကားကိုရွေးချယ်ပြီးတော့အသုံးပြုနိုင်ပါတယ်။ reminder အလန်းအားဖြင့်ဆိုရင်လည်း reminder အလန်း၄ခုကိုတစ်ပြိုင်နက်တည်းထားလို့ရပါတယ်ရှင်။ memory ထဲမှာအဖြေတွေကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းဘယ်အချိန်မှာစစ်ထားလဲဘယ်နေ့မှာစစ်ထားလဲအပြင်ကိုမုတ်ရွေးပြီးတိုင်းတာတဲ့အခါမှာဘယ်မုတ်မှာစစ်ဆေးထားလဲဆိုတာကိုပါသိနိုင်ပါတယ်။ပြန်မြအဖြေအားဖြင့်ဆိုရင်လည်းတစ်ပတ်စာနှစ်ပတ်စာသုံးပတ်စာတစ်လစာနှစ်လစာသုံးလစာအထိကိုကမုတ်ရွေးပြီးတော့မှစစ်ခဲ့တယ်ဆိုရင်ဒီမုတ်အသီးသီး general mode AC mode PC mode မှာစစ်ထားတဲ့ပြန်မြအဖြေကအဆက်ကတွက်ချက်ပေးပြီးပြသပေးပါတယ်ရှင်။ဟုတ် data transfer ရပါတယ်ကွန်ပျူတာမှာဒီ hacker software ကို download ဆွဲပြီးတော့ glucometer နဲ့အလွယ်တကူချိတ်ဆက်ပြီး data transfer လုပ်လို့ရပါတယ်။အဖြေကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းဆက်ရဲ့ measurement range အနေနဲ့10ကနေ600 mg per deciliter ကြားမှာစစ်ဆေးပေးနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်10ထက်နည်းတယ်ဆိုရင်ဆက်က LO လို့ပြပေးပါတယ်။600ထက်များနေဆိုရင် HI လို့ပြပေးပါတယ်။ဒါအပြင်ကိုဒီမုတ်အသီးသီးမှာဆက်ကသတ်မှတ်ထားတဲ့ level အတွင်းမှာရှိနေခဲ့တယ်ဆိုရင် face sample နဲ့ပါပြပေးပါတယ်ရှင်။ဆက်ရဲ့အသုံးပြုပုံအနေနဲ့ဆိုလို့ရှင်လဲ temperature ကို10ကနေ40 degree Celsius ကြားမှာထားပြီးတော့သုံးလို့ရပါတယ်။ humidity အဖြစ်လဲ85% အောက်ရှိတဲ့ဘယ်နေရာမှာမဆိုစက်ကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ်ရှင်။တိတ်တို့အခုဆိုရင်ဒီ private ဈေးရုံတွေမှာဆိုရင်ပေါ့နော် Medisave Fix Mind ဆိုတဲ့ model လေးကလက်ရှိအသုံးပြုပြီးတော့ customer တွေရဲ့ feedback ကောင်းတွေကိုရရှိထားပါတယ်။ဒီခုအခါမှာဆိုရင်တော့ဒီဈေးရုံတွေdiabetes လူနာတွေအိမ်သုံးအတွက်ပေါ့နော်affordable ဖြစ်ပြီးတော့မှတကယ် quality ကို compromise မလုပ်ထားတဲ့ Medisave ES ကိုစတင်ပြီးတော့မိတ်ဆက်ရခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။သူ့ရဲ့အားသာချက်တွေအများကြီးတည်းရမှာပေါ့နော်။ measurement range အားဖြင့်ဆိုရင်လည်း10ကနေ600 mg per deciliter ကြားရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်။သူ့ရဲ့လှုပ်ဆောင်နိုင်မှုအများမြင့်ပါတယ်။ hematocrit interference correction technology ပါဝင်ပြီးတော့ hematocrit range ဆိုလည်းအကျယ်ကြီး0ကနေ70% ကြားရှိရဆိုရင်အသက်အရွယ်မျိုးစစ်ဆေးလို့ရပါတယ်။နောက်တစ်ခုကတော့ပေါ့နော်တိတ်တို့ဒီ enzyme technology အပြင်လဲ latest enzyme technology ကို adopt လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဒီ market ထဲမှာ conventional glucometer တွေမှာအဖြစ်များတဲ့metals ကြောင့်ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့ reading error တွေအားလုံးကိုလည်း short ချပေးထားပါတယ်။နောက်အားသာချက်တစ်ခုအနေနဲ့ဆေးတောက်ထားပြီးမှစစ်ရင်အဖြစ်မှန်ကိုလည်းစိတ်ပူစရာမလိုပါဘူး medication interference correction technology ပါဝင်ထားပါတယ် blood contamination ကို short ချပေးပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီဆက်ကလူနာတွေအတွက် affordable ဖြစ်လို့ပေါ့နော်ဆရာတို့ရဲ့စီးကျုပ်လူနာတွေကိုတကယ်လို့ glucometer လိုအပ်လာတဲ့ခါကျရင် Medisave ES ကို suggest လုပ်ပေးဖို့လည်းဒီနေရာကနေလေးစားစွာမြတ်တာရက်ခံပါတယ်ရှင်ဟုတ်နောက်ထပ် product တစ်ခုအနေနဲ့ပေါ့နော်တိတ်တို့ဒီကလည်း product အသစ်ဖြစ်ပါတယ် Fine Glide insulin pen needle ပါဒီကအဖြစ်ဒီ insulin pen needle က3 barrel super sharp ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဆေးထိုးတဲ့အခါမှာလူနာအနေနဲ့ comfortable ဖြစ်ပြီးတော့ pain free ဖြစ်ပါတယ်အဓိကတရုံးမှုရဲ့ needle တွေအားလုံးကလူနာကိုနာကျင်မှုကိုတတ်တာဖို့ပဲအဓိက emphasize လုပ်ပြီးတော့ထုတ်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ် Isra thin wall technology ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ insulin ပမာဏအများကြီးကိုထိုးမယ်ဆိုရင်လည်း maximum flow rate ကိုရစေပါတယ်။ insulin pen အားလုံးနဲ့တွဲပြီးတော့သုံးလို့ရအောင်လို့ design ထုတ်လုပ်ထားပါတယ်ရှင်။အခုဆိုရင်မြန်မာပြည် market ထဲမှာ32 gig ကို4 mmနဲ့6 mm ဆိုပြီးတော့ size နှမျိုးရရှိနေပါပြီ။
ဟုတ် needle မှာသုံးထားတဲ့ material အနေနဲ့လည်း stainless steel medical grade needle ကိုသုံးထားပြီးတော့ CE certificate တွေလည်းရရှိထားပါတယ်ရှင်ဟုတ်ဒါကတော့ဒီ worldwide မှာအသုံးပြုနေတဲ့ insulin pump တွေပဲဖြစ်ပါတယ်မြန်မာပြည်မှာကပ်မှာရှိနေတဲ့ pump တွေအားလုံးနဲ့လည်းတွဲပြီးတော့မှသုံးလို့ရပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့တဲ့ရဲ့ presentation လေးကိုဒီမှာပဲအဆုံးသတ်ခွင့်ပြုပါရှင်အဲ့တော့ဆရာတို့ရဲ့ဒီစီးချို insulin စီးချိုယောဂကြောင့် insulin အမြဲထိုးနေရတဲ့လူနာကိုလည်း safety test ဆေးချရတဲ့ Terumo insulin pen တွေကိုညွှန်ပေးဖို့လည်းလေးစားစွာဖြင့်မြတ်ရက်ခံခွင့်ပြုပါရှင်အခုဆိုလို့ရှိရင်ဒီ Terumo Medicine EX glucometer ရော fine glycine insulin pen တွေရောဆိုရင်ဒီရွှေဦးဆေးဆိုင်တွေနဲ့မြို့နယ်နဲ့ရှိဆေးဆိုင်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ရရှိနေပြီဖြစ်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးလည်းအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင် presentation လေးကိုဒီမှာပဲအဆုံးသတ်ခွင့်ပြုပါရှင် Thank you, Kunimya and Thing. Distinguished guests, ladies and gentlemen, now I'd like to invite the chairperson, Dr. U Win Win Thing, to kindly deliver the closing remarks. Thank you. Thank you very much. Our symposium on the effective management of type 2 diabetes in family medicine practice. I think this symposium is some peculiar and exclusive for the family physicians or the general practitioners because our symposium composed of 3 family physicians, including me, and the attendees are mostly from I think all are from the family practice, I think, and the speakers highlighted their presentations. They presented in the way of the family medicine practice. Not only we are not the diabetologists, and we focus on the family medicine practice. This is very important. And I strongly believe the effective management of type 2 diabetes symposium is I think it is quite beneficial for the attendees. So let me express my heartfelt thanks to you all and actively participate in this program in spite of your tight schedules. And also I like to appreciate our distinguished speakers, Dr. Aung Bee Soh and Dr. Julian Lin, for their efforts and the very very marvelous presentations. And I also appreciate the Terumo Company Limited, both Myanmar and the Singapore team, for their contributing this successful symposium. Without their tremendous efforts, this program could not happen fruitfully. And I have an experience of using the Terumo glucometer. It is, I think it is very useful to us because it can prevent the blood contamination from the patients. It can prevent because it is a previous form, and I'm quite familiar with this type of the glucometer. It is no doubt it is an accuracy and it is a flexible, accurate, and it is very precise readings. And I do hope that this program is so much beneficial for the GPs or the family physicians in your daily practice. Now I'd like to announce the symposium on effective management of type 2 diabetes in family medicine practice has successfully
concluded now. Thank you. Respectful chairperson, speakers, distinguished guests, ladies and gentlemen. Today's symposium on effective management of diabetes in family medicine practice and Zoom webinar, jointly organized by Terumo Medical Care Solutions and JDS Company Limited, together with GP Society, is successfully come to an end. I do hope that you had a great time and enjoyed learning at the symposium. Thank you very much for your sharing time with us. Have a very pleasant day. Thank you.